zo tate aw, om muang thei ding hiam? A mi za khang lo ta, Satan a pang zo ta. I gilpi khua ding maw, i tate khual ding maw? Na kam sungah bangtan mikhual ding. Ngiangngiang in, ngiangngiang in, Zobawmte palbawng nang zo ding a om dia. Ngiangngiang in, ngiangngiang le, ngianna gam, sianmang hong piaksa mah hi. Pi le pu mawl ci ken, na tuten bang gen ding. Zo tate kahna aw, sianin na van khawm ciang, na mai-a tang na dia, a hun lai-in semin, na gam a din hih theih tawp suah ve. Ngiangngiang in, ngiangngiang in, Zobawmte palbawng nang zo ding a om dia. Ngiangngiang in, ngiangngiang le, ngianna gam, sianmang hong piaksa mah hi. Gam lei a din mi zata, zaitha khauhsa dih ve ni. Upa satsa i Zo lei tul ding a phal lote. Ngiangngiang in, ngiangngiang in, Zobawmte palbawng nang zo ding a om dia. Ngiangngiang in, ngiangngiang le, ngianna gam, sianmang hong piaksa mah hi. Tawng, na video na siam maw? Hello, hello, dam maw Zomi? Ko Zomi Women Power te a sawm veina live maw, tuni hong kipan zel ung ei. Tua hi na, tun live a hong en mi 100 bang hong cing pah na hih teh nakpi takin a lungdam. Hiah hong lut kha kuamah peuh mate, hehpihna tawh share na na bawlsak masa vo. Ko live te peuh a tamzaw fundraising hi na, a en om kei leh a sum pia ding om lo zaw ding ei cia maw. Hong en limlim leh mite lungsim hong sukha leh pen fundraising pen, tua ciang bek a aumien hi pan ahih ciangin ah, nong lut uh leh share na meksak vo maw. Hih Zomi Women Power te live pen tuni ciang dong, ka live sate ah pen 100K nuai om ngei lo maw. Mi teng khat val in a en den kei hi na. Zomi hi napi in ah Zomi Women Power live na et khak kei uh leh bel themkhat, talzan pian ning maw. Tawta pian ning na hi uh teh. Hong en ngeingai la, tha hong pia ngeingai vo. Tuni pen ko dena kikum kai ve vua. Live pen sawtsak lo ding, i live te sawtsak lo ding ci, nai 4 nai 5 sawt ci, tuni bek a lam ngiat tawh nai 2 le lang in ah, a sau pen maw, nai 2 le lang sung bek live sawm kai hi uh teh. Nai 2 le lang sung na hunte uh mate hong pia un ci hi teng panin a thumna hong nei nuam in. Bangbang hi leh live pen thungetna tawh ap masa ni mate. Thu i ngetnget nangawn khat vei ciang Satan zetna pen kido zo lo thei ahih teh. Tuni bel a do zo dingin a na ready hong in a maw. Tua hi na hiah Hau Niang in patna thu ngensak ding maw, tua khit ciang i hun i vai teng paisuak ni maw. Thu ngen ni. Topa aw, lungdam ung. Tuni na tate nong hehpih a, nong it a, tuni na Women Power te, Zomi Women Power te live khah nadingah hun hoih hun pha hong pia na hih manin na tungah lungdamna hong ko ung. Tuni ka live khahna uh ah nangmah hong ompih inla, thu kigen dingte hong ompih in, ka kam ka mukte hong zangin, Zomite kipumkhatna ngiat ahih nadingin ah Topa na thuphate tawh hong tuamin, na Kha Siangtho in hong ompih in, ka live khah sung tawntung uh ze-etna le Satan bawlsiatnate tawh kipelh ngiatin Topa, hih ka live khahna uh hangin Zomite sungah kipumkhatna, ki-itna le, aw Topa, Zomi sungah khanlawhna, ki-itna thak le kilemna thak ahih theih nadingin nangman hong ompih in, na Kha Siangtho in hong kithuahpih in ci-in Jesu min suangin ka hun ka vaite khempeuh apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam lua. Tua hi na, tun patna thu ngen khin tai teh, i hun i vai teng pai samsam ding maw. Tua hi na, live pen mi a tengteng in en i ci hang mate, kei bang mi khempeuh in, Zomi khempeuh in thei ding ka ciang, pawlkhat bang live bang lut, nang kua na le, koi om na le ci khong om thei ai te mate. Zomi Women Power te pen kuate hi a cih pen bel live a masa pen ah hong kimeihset zel ung mate. Ko hi Zomi Women Power ten pen, ka kipat zawh pen kha nga hong bek pha pan maw. Hi mah ta se leh i khang tangthu ah nupite sep ngei lohna tampi tak ko na sem khin ta mate, na phuk khe ta. Tua hi na next generation a dinga lampi tampi tak sial, a sialsak nute hi ung ci hong kimeihset nuam ung. Live sawm veina ahi hangin ah ko pen fundraising pen nasia takin a no teng mate, a en Zomi a kuamah peuh in tha nong piak man un ah tuni ciang dong, ka sepsate uh pen, banga a golte gen ni maw, a neuneute bang gen lo ni, a golte gen le mawtaw pi khat mate, Zo Khan Khual mawtaw 001, 001 ci ciang 002 pana 100 dong mate, mawtaw 100 lei ding ngimna hi. Tua hi na 001 pi kilei khin, tua bana motorcycle sagih mate, kilei khin. Tua khit ciang a nengneng tampi tak, gilkial dangtakte an vak cih khong Malaysia ah, homeless dana a omte khong honkhia cih khong na tampi tak na sem khin ung. Hih dana ka sep theihna pen ko bek i sep hi lo in ah, hih lai pana tha hong pia a kuamah peuh in, nong panpih mana tuni ciang dong a kikalsuan thei hi mate. Tua hi na nakpi takin a lungdam. Tua bana ko pen, hih live khah ding khong zong planning lua hih zo khol lo. Bang hang, innkuan khat ah mi tampi tak i om hang, nu, pa, ta i om hang, a buai penpen ko nute mate. Hih tengah a pau in nute hiah hong tu teng pen maw, Zomi, Zogam ka vei ngiat man vua, ka hun ka naite uh hong khenkhiate ka hi ve vua. Hi kei leh i tate a ding hun i piak kul, i sep i bawl ding, innkuan sungah nute pen i sep ding tampi tak om maw. Hi mah ta se leh ka minam veina hang un ah ko hih tengah, ka hunte hong piakhia. Tua mah bangin ah no zong mate, hong enten zong nai hun, hih dana kong kipiakkhiat uh ciang no zong hun tawh hong piakhia un la, hong etsak un la. Na lungsim kongkhakte uh na hong vo mate, thupha kong a kihong ziahziah e. Zomi Women Power te live na et uh leh bel thupha pen a luang a hong luang ding. A zah 10,000 thupha hong kipia ziahziah hi maw. Tua hi na tuni pen ko special guest, tulaitak Zomi lakah a minthang vangvang mate, Zomi a panpih manin ah, a langkhat lamte in, ko pi a ko mate nungak khat, hiah hong tu ei maw. A min pen bel, a Facebook min hi leh NSS N Honey cih dan khat hi na. A min bel Nuampi hi ei maw. A thei nai lote Zotangte na ciamteh vo, a min pen Nuampi. Tua hi na tulaitak online ah amah zong kiko ziahziah mate, ko nupite hong kiko ciang bel ei bel i pasal nei ta nei hi leh na phamawh khol lo. Amah pen nasia taka kiko, bang hanga kiko, Zomi a panpih man hi zen ahi ve. Zomi a hong din ciangin ah, Zomi a deih lo lamte maw, en, bangci dia Zomi dalante, amau bel ei dalan hong ci na, en bel amau bel Zomi dalan ci ni maw. Zomi dalan hon khat in a nisim in ah, na ko ziahziah, na ko ziahziah in ah, nungak khat ahi ve, khat veve ciang a maizum hun tampi tak om ding, hi mah ta se leh Zomi mah dinpih tentan in ah, comment te khawng panin ah aman, amah zawh tantan a mate dawng, amah zawh tantan a pau, speak out tampi tak ahi nungak khat tuni special guest in a nei hang mate. Tua hi na, ama thugen a ngai ding, nang dan in a ngai kha ding, na lawmten ngai kha kei leh ci na dahpih leh tu mahmah in a mi 210 ngai na share phot vo maw. Bang hang, hih pen a ngai khate lungsim pen a sukhe ngiat ding a um maw. Ken zong ngai nai lo, aman pen maw, hih Zoom lai pana gen ngam keng ci. Gen ngam lo hi lo in a, a gen nop teng gen thei kei kha leh ci na, aman video na kizaih maw. Tua video pen minute 10 kim hi na, minute 10 kim hong kihong ding hi na, tua pen ngai ding. Ken zong ngai nai lo, ken zong tun hih live a ngai ding ka ngaih khit ciangin a, denteh question and answer maw, ka dot nop teng ken zong dong ding, tua na nang pai to ding a. Tuni a thugen ding pen cik mahmah ding maw. Aman zong a lungsim teng sungkhia a genna hi na. Hehpihna tawh tuni live pen hehpihna tawh mi 300 i tang ei mate na share ziahziah vo. Mi a tam theithei in za dingin a deih i hih teh na na share sak ziahziah la. Star khong tawh zong thang pia ziahziah vo maw, nungkal in a zong star pen dollar 350 kim kingah mate, star la thang pia. Tuni ciang dong nong thapiaknate uh nakpi takin a lungdam ung ei mate. Tua hi na tun NSS Honey i Nuampi video i vekin a ngaikhawm ni maw. Banga hun hong pha hong pia hi i biak Pasian tungah zong lungdam ka om masa hang. A nihna, Zomi Women Power te in ah hih banga thugen kuan hong piak pen lungdam mahmah ing. Kei sangin zong a siam zaw, a gen siam zaw tampi tak om mah ta se leh, a hangin ah hih bangin hun hong piak pen angtang kisa mahmah ing. A masa in ah kei le kei kong kimeisei ding a, kei ka min pen Nuampi in ah ka khua pen Pidawta. Tuni kong gen ding thu ahih leh pen khua sungah ka om sung teng ka tuah thu, ka muh thu, ka tel thu teng kong gen ding ahi hi. Kei pen Pidawta panin ah tan 10 dong ka sin a, tua khit tak ciangin ah Singapore ah kum 2, Sengam ah kum 4, tua ciang tu laitakin ah Sengam Macau ah kha 3 mah, kha 3 val maw, ka om laitak hi cih hong theisak nuam ing. Ko khua Pidawta te in pen PDF Zolandte pen a deih lo hi lo in ah deih mah ung. Ahi hangin ah amau i gamtatte pen kideih lo hi cih hong gen masa ing. Bang hang hiam, khua sungah hong om cil un khua sung makaite ahi zong, pawlpi siate in pen PDF te kiangah hehpihna tawh khua sungah hong om kei un, hih bang tawh ahih leh a sawt loin khua sung kihal ding hi cih hong gen hi. Ahi hangin ah PDF te in ah khua sung makai teng le pawlpi sia teng pen thau ngai in ah kap sawm uh hi. Tua teng pan a kua kua in zong khua sung mite zong kilau in ah kibangmah kipau ngam lo. Tua dan a ki-om toto in ah PDF te khua sung hong om tak ciangin ah nisim in ah zan nai 10, 11 pawl hi leh pen thau ging bom ging cih kiza den in ah kuamah kimu thei lo maw. Tua ciang zingsang lam nai 4 ahih nak leh thau ging den ahih manin ah sun tawh zan tawh ihmut cingna om lo, khua sungah thau ging zel, mipite khat le khat kha zel, inn kang ei ci zel, khatvei leh inn ah inn kihal ei ci zel cih dan, tua teng pan tuate in ah tu ei cih dan a om den ahih manin khua sung mite pen ihmut nop le lungnop cih pen om ngei lo hi. Tua dan mah in dipkho pipi mah in ka khua uah ka om dandan a, PDF te khua sungah hong om zawh, khua sung pen lungnop cih zong om lo, vanmante lah khangkhang, lampi lah kikhakkhak cih dan, tua dan hi in ah mipite pen hehpihhuai thei mahmah ung. Pingkong ci Pudiman Mainui a kihal lai in ah khua sung makaite in bang ci hiam cih leh, hehpihna tawh PDF te na kihemkhia un na vek uh a, ko galkapte kiangah na thu bawl nung, PDF te khua sungah om nawn lo hi. Hehpihna tawh hong theisiam un ci a gen hi. Ahi hangin ah PDF ten awlmawh lo hi, thu kisim lo. Tua hi ciangin khua sung makaite in pen na kisa mahmah hi. Hih bangah khua sung teng khempeuh inn kihal a, kuamah khua sungah kilut thei nawn lo a i om pen a kuamah ciat pen kikhasia mahmah hi. Leitung khongah kuamah in gen ngam dek lo. Gen leng hong kimudah ding, hong kihuat ding. Tua bek hi lo, man le hen zong a kisuah thei ahih ciangin, tun kei gamdang ah om ka hih ciangin, khuapihte in bang ci hiam cih leh, ko lah ka gen nop mahmah hang gen thei lo, gen ngam lo ka hih manin ah, nang tun gamdang ah om na hih ciangin, thugen kuan la ngah na hih ciangin, khua sungah i lungkim lohna teng, bang hat teng na gen nop leh gen mang in, na theih loh teng zong hong gen mang ning cih dan a, amau zong honkhat hong gen tua hi. Tua hi ciangin i khua i tui khong i it mahmah sam hang a kiciah thei nawn lo. Tu zawh kum bang lah ciang kiciah thei ding cih gen thei om tuan lo. PDF te gamtatte maw, na mit tawh mu in ah tel le uh cin, na lungsim uh na lo ding. Ko khuapihte bek hi lo, a tawm pen khua giat, khua kua, khua 10 ciang bangin na kisa mahmah hi. Tun PDF om lohna te ah Galkapte in inn hal lopi. Ko na sa mahmah hi ve ung. Inn khat lam ding pen i nu le pa in a kum 10 banga, kum 20 banga nek ngawl lenga a kilam hi na. Bangmah zong i duh zong lei ngam lo, i deih zong lei ngam lo. Puan hoih lo no khong zong kilei ngam dik lo. Tua dan mah a inn mun khong, inn khong ong lam hi na. Ni khat ni nih thu a hi dan a ong bei tak ciang pen na kisa mahmah e maw. Tua bek tham lo, gamdang ah kum 4 kum 5, kum 10 bangah i om tak ciang inn khat khong a kilam zo pan cih dan hi na. Mi tampi tak pen kikhasia mahmah hi. Inn khat ngah ding pen baih lo hi. Tu in ah nung deuh mah in zong huhna kihawm a, tua kihuhna nung deuh mah in zong huhna kihawm hi ve. Huhna hawm takpi nangawn zong kongkhak kikhak in ah, kongkhak bang pan a khut dong en bang a hi na kihih ziazia hi ven. Nungtute mu lo maw? Mu in ah sial ngeingai hi lai. Ahi hang gumtan ve, gumtan tan veve. Tua mahmah kilamdang sa e maw? Mipil milian thu ngaihsun thei ten bel PDF Zolangte pen kuaman gum nawn lo e ve. Tua ciang kei pen ka paneu pen galkap hi mah. Ahi hangin ah Pidawta inn teng kihal mang ding pen a man kei hi. Kei kiangah khat zong gen dek lo. Ka paneu ahi hang gamvai tawh kisai ko kigen ngei lo, kikum ngei lo, man zong dong ngei lo, ken zong gen ngei tuan lo. Ka kiho ua le zong, ka kimuh ua le zong innkuan sung thu ciangciang bek kiho. Tua khit tak ciang aman zong nasep nei, ei zong nasep kinei ciang kipaisan cih dan e. Tua dan hi na, amah zong kei inn uah hong pai ngei lo, kei zong amau inn ah hawh ngei tuan lo. Lampi ah ka kimuh pak cih dan bek hi na. Tua dan na paneu, amah a paneu ei ciang ngai lauh ngei lo. Song thauh phong ci na hi dek lo e. Ka paneu tawh ko kizopna om dek lo cih dan maw. Tua ciang nunga PDF te nong mat lai a ka paneu a gen bang hi leng aman PDF te dop hoih lo ding, ken gen ngam lo tua nangawn zong. Kalaymyo ah galtai a ka om tak ciang ken gen e maw. Bang hang ka khua uh hong kihalsak ding nam thei ngeingai napi in, bang hang hong gen lo ni a, ko tun galtai a om in ah puan ka silh tawm ding khat le nih bek tawh tai hi ve ung, bangmah zong nawn man lo. Ka gen tak ciangin aman zong hong gen nuam mah hi veng, ahi hang gamvai tawh kisai ei bangmah kidong ngei lo, kithei ngei lo, kigen ngei lo hi cianga kong gen lo mah hi hong ci e maw. Tua hi cianga ko tua ne Santai pan Kalaymyo ah galtai dinga mawtaw tawh ka pai lai ua zong galkap ten zan khat hong khum ngei ve. Mawtaw khat ah pen mi 20, 30 bang om maw, panteng tawh, mawtaw hawlpa tawh, ko ka bek ua kiman ngeingai. Tua ciang galkap ten thu zong sit, ka phone-te zong sit. Tua pen numei khat in, khuapihte khat mah maw, a lawm hoih pa pen PDF hi na, a phone sungah a lawm hoih pa tawh man kizaihna hon khat om e. Tua pen phone sit tak cianga galkap ten tua mu, tua mu in ah, a muh tak cianga ka bek ua hong kawlsak ngeingai, ka bek ua hong sit kik ngeingai cih dan. Tua teng pan kei phone sungah zong ka sanggamte khat maw, thau tawh man kizaihna om e. Tua pen galkap ten hi nang hi, nang zong PDF hi teh hong ci. Kei hi keng maw, ka sanggamte khat hi, ka phone tawh man kizaih a, kei bang khat hi ci. Amau um lo. Tua teng pan zan khat hong khum in ah, zan 11 dong bang kei le tua naupangnu pen, numeinu pen ka nih ua thu hong sitsit e maw. Tua teng pan kei zong ka cih a ding thei nawn lo, lauh citak a lau ve cianga ko pen mipi mawkmawk ung, PDF te hi kei ung ka cih tak cianga um lo in ah, na ciang nop kei le ka paneu zong galkap hi ka cih tak cianga, tua le na paneu i a phone nambat na nei na ci in ah, nei mah, nei mah ing ka cih tak cianga ka phone nambat la in ah aman phone call e maw, a dot tak cianga ka paneu in hong pi sinsak cih dan. Tua teng pan a zingsang khuavak tak cianga ka bek ua ciah thei cih dan. Tua tawh kong Tua hong mat sung teng bel galkapte zong thunop dan maw. An nek tui dawn ding. Mahmi khawng, moh khawng, bia cih dan. Zingsang tak ciangah zong niangtui le moh tawh mahmi tawh hong vak lai cih dan. Tua dan hi, amau zong thunuam mahmah maw. PDF ten zong mat lai bel thunuam mah, amau i nek bangbang kine kha. An bang tampipi hong pia in ah en kine zo lo, kine zo lo zaw cih dan. Tua dan hi. Hello, hello. I zak thute, pongpin hi lo mate, tangthu hi lo mate, i tuah thute hi Kawlgam sungah, genten tun Pidawta bang hileh a khua teng kihal khin ta mate. A hiang pawlkhat in ahi galkapte pen, poi mahmah hi, do tantan ni a ci zong om veve mate. Hih zah taka tua kituah sia khin Kawlgam lah, bangci ding a kikhel vangbang pah nai lo mate. Innte bangzah hal be sawm lai hiam, i lawmte innte, le bangci hiam, i khuakim khuapa mah mate, hihte i tuah haksatnate hi na. Do lo mah in hih ci om lel leng zong bang ei a dinga siatna lawmlawm om hiam cih khawng i ngaihsut hong tamsak mahmah mate. Ina hih na thugente i ngaih ciang maw nuampi, i khasiat zong suak, i kah zong suak mate. I cih dan ina inn khat neih ding pen baih het lo, inn sap khawngah om mi tampi tak lakah tu ina inn nei lo Pidawta khua sungah tampi tak om mate. I tuah thute hang ina Zomite i kipumkhat hun lua ta hi. Kawlgam bek hi lo in India gamah zong mate, hih dan i tuah tu laitak zong kituak mate. Ina hihte hangin, nang innkuan sung hong tun lian ciangin ah lesson la lo ding hi teh mate. Mi ate tawh lesson la thei ding hi teh. Na khuapihte tuahnate hangin ah, lesson la ding hi hang mate. I khuapihte mi nong koici bawlsak khin. Ka nang innkuan sung lian ah a tuak hi leh teh nang bangci danin na khansa ding hiam cih mate. I ngaihsun ina mite thuaknate a thuakpih theih dingin ah, kigen nuam hang ei, kihanthawn nuam hang ei. Ina bek i hihte, kong dot nop khat ah, tua le mipi teng a taikhiat khit ciangin ah, galkapte thakhat ah lut pah, lut kik pah maw le nuampi na khua vua bang dan a le, tawm nong gen beh thei lai ding hia, a laklawh khawng zong om lai mate. Tuni a mak hial thei te, tawm khat dot te. Video khat om lai hi ven, tua i en pak zaw dia. Video khat om beh lai a. Na khawl pak ong maw, ngen pak ning maw. Comment a ten zong lunggulh mahmah ei, video khat om lai ci na maw. U le la te bel cik thei mahmah na, na lawm na gualte ngaih ding na deih uh le bel na share vo maw. Tua hi na, den, video en phot ni le maw, khat om lai ci. Na pau lai pak um, na pau lai pak um. Ok, a video zong lai na. Tua thu lian bang ken bang a le dong, question and answer pen maw, a thugen pen. Amah, gamdang a om hi kei le hi dan thute zong a gen ngam ding hi lo mate. Tua hi na Pidawta pana zong mi pen i gup a tuam tek hi thei e, leitung a maw. Tua hi na, PDF gum lo teng pen, a vek a mu maw? Na video mu ta maw? Mu nai kei ung e. A nambat bangzah na pen a, nong gen pak thei dia nuampi. Tua a cian kha lai pen. Minute 1 le lang pen maw? Koi pen ei tam, minute bangzah pen a le? Minute 1 le lang pen maw? Bang a le, na gen nai lo om lai khua sungah kikap gawpna vai khawng zong gen in cih dan hen maw. Nang hih video sungah na zak lakah, na gen dingah kilawm, na gen khak lo om le nang gen phot aw. Tua khit ciangah Nu Lulun in, ong dong le maw, note nih a hi le cik zaw ding a hi ciangah hi bel kei them khat ong siah ong phot ding in ah, amaute nih ong pau ziahziah phot in cei maw. A ngai lam ci ni, kei a ngai lam ci ni tua na maw. Tun kei ung di maw le? Hong gen o le, na gen khak loh teng maw? Na gal kikap laitak khua sungah bang thu piang, gal kikap khit ciangin bang dan piang cih pawlkhat hong gen thuah lai le teh maw? Khua sungah bel maw, nisim i gen sa mah banga zingsang nai 4 ta pen amau thau ging den ei maw, PDF ten pen, galkapte pen gal toto den, a hiang lah zo cih lah om ngei lo. Tua pen mipite i dip kua patau den ei maw. Tua ciang ko bang bel a gal tai hak lam hi na, a hiang mipite, khuasung mite pen a tamzaw pen gal tai zawh kha nih kha thum bang a phak khit tak ciang ko bang a tai hi pan cih dan e, mi bel lau thawng den. Tua ciang zan, a zan zan nangawn a, zan nai 2 nai 3 nangawn a pen zan i gal tai pen mi tam cia tam. Tua ciang ko bang zingsang ka phawk, zingsang ka thawh uh ciang phawk pan cih dan e. Tua dan hi na, tua ciang sun lam ciang ciah kik ngeingai cih dan. Tua dan, tua ciang khuasungah om sunsun lai teng pen PDF ten pen hawlkhia mang maw, hawlkhia mang in ah, khualu pan khuataw dong hawlkhia mang, a hawlkhiat khit tak ciang ua, amau van a deih teng la, khuasung mite van deih teng pen, bang a le, antang khong ei zong, ganhing khong ei zong, tua ciang innsung khong luah mang, luh mang cih dan e. Tua dan hi na, tua ciang om lai sunsun, a cian sunsun ten pen, tua amau i gamtat teng pen na mu cih dan e. Tua ciang ko zan khat bang hi leh, nai 7 bang sat ta, ka pa bek in a om lai, ko a dang teng bel san tai a gal tai mang khin e maw, ka pa bek in a om in a, tua pen PDF ten ka pa hawlkhia, ka pa hawlkhia in a, nang bang hang hizah taka hong kihawlkhia khia in a, bang hang pai nuam lo na hiam ci in a. Tua dan a hawlkhia, tua leh amau zong pum hawlkhiat mang ngei ciang a, a cih a ding thei lo in a ka pa zong cycle tawh pai ding ci e maw. A hiang inn hong kalhsak o, inn hong kalhsak o a ci hang pen, inn kalh ding zong phal lo cih dan e. Ko man om nung, no i om kul kei cih dan hi na. Tua teng pan amau om in a, ka pa pen san tai a hong pai maw. Ni thum ni li khit tak ciang a, ni thum ni li khit tak ciang a ka pa pen zan khat ciah sim e maw. A zan zan a mah ciah sim in a, kei nu e ta le amau, kei nu pen kongkhak teng khong long khia mang, tua ciang bizuman te khong sat kham mang, inn sungah a deih teng uh la mang cih dan. Tua ciang ka ganhingte uh pen, ganhing pen ko bang bawng pen 18, 19 kim nei maw. Tua ciang i ui tawh, kel tawh, vok tawh, ka vengte a khong zong ka bawng sungah ko koih ngeingai e. Bawng teng bel omna kithei lo. Tua ciang vok pen luang nih kim bang go khin. Tua ciang ka ui uh zong go, ka kelte uh zong go. Tua ciang ka vengte a zong kel go. Tua pen go in a ne hi leh phadawm. A hiang pen amau ka inn sung tektek uh ah ko na ui ne, na ganhingte uh ne cih theihsak nuam a, a bilte khong ei zong, a meite khong ei zong, a khe khong tawmcik ta ciansak sese cih dan e. Tua dan hi na, na kisa mahmah e maw. Tua ciang khuasung pan pastor makai tengin pen thum vei setset a thum bawl nangawn uh thupi sim lo, awlmawh lo cih dan e. Tua dan hi. Tua ciang ka gen nop tampi tak om in a, a hiang hih dan na lip tak ciang a pen bangci diam maw, kiging khong lo liang in a, gen thei lo, ka gen thei lo mi tampi tak om. Tua kawmkal ah khuasung mite bang hehpih sa mahmah kai ve. Khatvei ciang ko bang, ko khua pan ahih kei leh Santai pan Kalaymyo pai ding pen a tawm pen nai lang, ahih kei leh minute 40 khong bek kikai ve. Ahi hang lampi hong khak uh tak ciang a pen, lampi hong khak uh tak ciang a pen Kalaymyo pan Pidawta pai ding pen a nai 6 bang a kipai cih dan. Tua dan, tua nai 6 nangawn zong cycle zong hoih tak a om lo, mual tung a kah to kei, Tedim tung lo deuh cih dan khong hi na, Pimpi lei khong kitawn cih dan. Tua dan a haksatna tampi tak kithuak, bual lei khong ah, bual lak khong, mi buh tuhsa khong ah, mi lo khosa khong kitawn kei cih dan. Tua dan hi na, haksatna lo tampi tak kithuak kei maw. Tua teng pan tu laitak a pen PDF Zoland hi KKG cih dan a gumgum teng pen ka gensa mah bang a a tate uh PDF lut, ahih kei leh a sanggam a lawm a gual teng bekin gum zo lai. Tua lo dang mipi ten bel kuaman gum zo nawn lo e maw. Amau hangah i thuakna tam lo ta, i lungsim na lo ta. Tua ciang pawlkhat ten pen, pawlkhat ten pen bang hang na khua uh hong kihal, na khua uh hong kihalsak in ah bang hang lungkim nai lo hong kici e ve. Tua pen bang hang kihal cih pen a hang hi, a hang pen i kan zaw ding hi. Khua sungah PDF te, KKG te hong om kei le pen khua sung pen kihal ngeingei lo ding hi. Tun PDF om lohna khua sung mite pen kihal ngei lo hi. Amau hangin haksatna tampi tak kithuak. Nupi khat bang ka sai, ka van zuakna sai ah bang ci hiam cih leh, amah pen a tamzaw pen a dam lo, khua sungah pen seh thum tua seh khat pen a dam lo mi tampi tak om hi. Zatui bei le pen Kalaymyo pai kul, lei kul. Ahi hang lampi la haksa ci dek a haksa ci dan. Tuate bang ka sai khong ang pai ciang bang, bang ci dek maw, ka lungsim na lua e maw. Zatui om kei le bang ti peuh mah ding kici tantan hi na. Tua ciang gamdang hong pan zong sum kikhak le zong a thuk nading sem kei lo ci dan. Tua ciang hi lam khong ah, ko lam khong ah bang hi le pen Kalaymyo pai ding haksa i theihsa hi mah bang a, ke bei pen, ke bei thoh ding pen teng khat ah 3000, 5000, 10000 bang a tung hun zong om ci dan. Tua dan e maw. Tua dan a ko haksatna tampi tak thuak ci dan. Tua ciang, tua ciang Zomi hih nak le Zomi kipawlna om nginge, en bang hang Zomi, i Zomipihte panpih lo ding, gum lo ding cih pen bang ci diam maw, ngaihsut haksa veve e maw. Zomi hih nak le pen Zomi kipawlna om nginge, panpih ding hi hang. PDF Zolandte, CDF te i gup hangin ah amau hangin hamphatna pathuamna om lo hi. Tua teng pan nidang a mate, i Zokim pu zong CDF, PDF te mah in hong that lupsak lam thei tek ding hi hang. Amah zong pen a lu pen lampi ah kikoih, a pumpi teng kihal keu cih dan. Tua dan a en amau i gamtatna teng i muhsa i telsa hi napi in a gumgum laite pen Pasian in no le no zong hong bahat kei un teh. Tua ciang tun kei bang gamdang om kei ve. Gamdang ka om pen gamvai tawh kisai nisim a thau ging khong, Kawlgam haksatna khong kei lama ten hong gen dek lo. A hiang ken kei zong om om khin kei cia ken tel lo khin, lai khong pan lawmten a post khong a share khong tak ciangin ah, aw, inn lam pen tua dan e maw haksatna cih dan. A hiang la inn lamte dong cil dong leng la amau hong gen nom khol lo cih dan e. Tua dan mah bang a gamdang a omten pen bangmah a theih lo ding mah lamen ing. Bang hang cih leh inn lama ten a haksatna uh bangmah hong gen ngam lo, ei i lunghimawh i patauh ding hong gen ngam lo mah bang a, bang ci ni maw, amau i haksatna pen theihpih lo e maw. Tua hi ciang a a mu lo, a tel lo, a thei lo ten pen a mawk gupgup ding mah sa lele. Tua hi ciang a amau i gamtatna pen a hoih loh lam thei nginge, mu nginge, ahih manin ah guptak nawn lo hi cih hong gen nuam ing. Zomi kipawlna om nginge, i Zomi mah panpih ciat ni cih na bek uh a lungdam. Ok, tua leh lungdam ei mate, nong behlap tohnate hangin lungdam mahmah ei. Tua leh na khuapi kim khuapa mah mate, tun na khuate uh thu mate, na khuapi kim khuapa mah, ei mi a tamna hi lo mate, i lawm lamte, Khalkha lam, hi Hualngo lamte pawl a tamnate khuate a kihal om hia leh, ei mite tamna teng bek mah muitup a hong kihal maw leh cih khat zong nong gen lai dia, dotna question maw, a thei lo tampi tak om veve lai mate. Aw, tua pen maw, hong gen thei mai nge. A dik a ei mi teng omna pen kihal. Tua ciang Mainuai le Budiman lam khong pen Chin Pyine hi na, i gen siang leng, bang ci diam maw, galkapte tawh kisai lo e, galkapte tawh kisai lo hi na, ahi hang pen PDF te pen Mainuai lam, Budiman lam ah amau pang e maw, pang hi na, nisim om den ei ciang a galkapten la PDF te omna na inn hal hi mawk ei ciang a, amau i om omna inn hal hi mai. Ahi hang pen ko Pidawta ciang bek, Pidawta khen pan Tayagung, Samikkuan, Zosuan cih dan tua dante bel hal lo maw. Ahi hang bel Tayagung bel inn 50 ciang bel kihal veve. Aw, ok, tua leh i lawmten PDF i cih hangin ah, ei mite omna teng mah hong muitum in mate, ei a teng mah hong siasak masa ahih lam kilang mahmah hi cih ding hi lo dia maw. Zomite omna teng mah hong muitum phadeuh, amau lamte pen, bang hiam cih leh ei a teng hong suksiat nop man vua amau PDF kinei in ah ei sungah hong om bek tham lo in ah tua Pidawta bek hi lo a mate, Tuitum khawngah zong a tua dan mah hi na gen dan mah mate, complain nate hong kigente kibang sitset, gan a gawh uh le zong go hen la mate, a yi khe titta khawng sung khawngah a multeng khawng va koih sese cih pen bang hiam, bang a deihna uh hiam mate, Sakasa deih lo a do i hi leh amau sang ei hoih sawm lo i hiam cih khat maw? PDF te in zong, PDF sunga om Zomite in zong ngaihsut huai hi. Hihte pen nang neihsa zong hi tuan lo a, mipi neihsa ahih manin mipi neihsa kem ding, mipi nuntakna kembit dinga kithawi i hih leh bang hangin ahi hihte hih teitei i hiam? Ei tunga hong gamtatnate en lehang amau pen a min pua bek, mipi neihsa kem ding, mipi nuntakna kem ding a cih hangin a gamtatna uh pia het lo mate. Bek tham lo in tua leh i Pidawta ah tu laitakin ah belh theih lai dingin bangzah khawng om a, biakinn e bangzah khawng om hiam, nang na theih zah nong gen thei dia? Biakinn bel maw, a tamzaw kihal mang khin. Ahi hang kangtum lo cih dan, susia mang cih dan maw. Tua dan. Tua ciang, inn bel tul kim lak pan bel zako val bel kihal. A tamzaw pen om sunsunte zong zat theih ding om nawn lo. A beka phel manga lam kik ding cih dan. Tua dan hi. Lai, Facebook tung khawngah ka muh in ah, no inn lian e le ong gen dih ve le, no inn lian a ci ni maw, no inn lian bang ci ci? Ko inn lian bang bel, a tungteng bang pan leng, a tungteng pen a pariam bauh teng lek hemang, tua kawmkal ah ko i inn tung pen khan thum suah ei maw, tongthat ta tawh um in ah, tua ciang a nuai lam pen sual tawh hi in ah, tua teng pen a tongthat ta teng zong long khe mang, phel khe mang, tua ciang inn nuai a sual kidawh teng zong long khe mang in ah, inn tunga bethi khong, niyong thi omte khong, ka bethi bang hi leh a laizang pan phel khap sitset cih dan, tua ciang niyong thi bang hi leh i tamdan sak mang cih dan, tua ciang kongkhakte khong zong a langkhat la khe mang cih dan e, tua ciang taihte bang hi leh, dawt kham mang cih dan, vang sak mang cih dan, tua dan, tua ciang inn nuai tak ciang a zong i tua dan mah long khe mang, ka vante khong, ka van a hoih sunsun, ka neih sunsun teng zong tuah mang la khe mang, tua ciang innkuan mante khong zong balkek mang cih dan, tua dan. Tua ciang ka inn nung lam bang hi leh ka bawng buk tawh ka kel buk, ak buk cih dan, tua ciang ek buk cih dan maw, tua dan teng pen hal mang uh cih dan. Khasiat huai mahmah le cikziat huai mahmah mate, galkapte gamtat dingin pha in ah, mipi galkap ci pongmawk in mipi galkapte in hih dan ah i gamtat pen i Pasian in hong awi mah ding hiam mate. Tua le Pidawta khua kisat a kipan mate, hih bang thu om ngei nai lo ding ci leng mate. Hih Pidawta khua kisat khit a kipan i pu i pa khangah i neih sunsun teng tu in ahih leh vut le vai a suak mang khin ta. Bang hun ciangah Kawlgam hoih a, bang hun ciang i gam kipuah kik ding a, bang hun ciang i inn hih bang a, a ngei hong bang kik ding hiam cih pen ngaihsut huai mahmah hun ta hi cih pen kilang mahmah ei maw. In ah tua le tua PDF makai i cihte mate, i lakah ei mite om maw, om lo mate, tua sung zong a thunei kua hiam nang theih dan ciang khat mate, a ti cia hi kei zong in ah, tua khat hong gen beh lai in maw. Khua sungah bel PDF te om maw, a hiang pen i PDF zong nam tampi tak om. Khatna bang hiam cih leh KKG, KKG tawh SR6 tawh CNDF, tua ciang MOD cih dan kipawlna pen nam li bang om. Tua ciang, ka khua sung bel PDF tawh KKG tawh SR6 tawh, tua teng bel tam deuh maw. Tua ciang amau pen Pidawta pen thau khong kikap zel, bom khong kilawn zel, drone khong kilawn zel ei cianga Pidawta tam om ngam lo. A hiang bel gate bel koih maw. Tua gate a bel zingsang a kipan nitak dong zan zong om cih dan. Tua ciang a makai zia deuh teng, a bu teng pen Taikung bawlung kuan gei a om. Ok. Lungdam ei mate, hih dan a i kidot tiltelna pen, i theih dan ciangciang hi mate, bang hiam cih leh ngaihsun lehang i tungsiah a ten in ah ong sawlphial zongin ei mipi hi lo i hiam? Hih pen nang na hih kei leh Nang dana mipite in ahih manin, nang neihsa lah i het lo, nang sepsa lah i het lo, inn khat suksiat ding, gan khat gawh ziauziau ding pen nang kizo mah na hiam, na sungah a nungta Pasian om lo a hiam cih khat maw? Inah Pasian i theih nak le hih sem ding inah nang a kizo taktak mah na hi hiam? Tuni inah i gam i lei ah na makaiten bangbang hong se, hong sawl zong inah, hih danin i gamtat het loh ding ken deihsakna tawh kigen nuam hang mate. I makaite inah a thu om lopi inah khat man inah, ama kiangah sum va ngen ni hong ci inah, gamdang pan hong kisawl hi ta le zong, no na sem kei lel leute bang a hiam maw? Na sep sawm nawn kei un, hoih lohnate pen hoih lohnate taisan dinga, mipi galkap dinga kipia hi leh, hoih lohnate taisan ngam takpi ni cih kizam, kihanthawn phahphah hang. Ka cih ciang inah, tun amau i gen dih, sanggamnu Nuampi gen bang inah, khua sunga khuanu khuapate, pastorte inah, kho inah, kho zawh a om lo mate. I deihdan democracy ngah ding hi leh, no khon yam mi yap pha teng, bawsian a thu mang lon a inn teng uh halsak lete. Tua sungah democracy dan tak inah, yuikauh hong ki me kipia hi leh no ngah dingin ki-um na hi uh hiam? No anasien mah a suak ding hi uh teh. Mate, anasien deih lo ci inah anasien no hong suah sawm lo ding hi uh teh. Anasien sanit kideih lo, kitullan ci napi inah, a no kurai a anasien nong sap, nong hih sawm uh ciang, nong sep sawm uh ciangin, tua pen hong kizadah mahmah hi cih maw? Kote zong, hih lai mun sana nong muhte zong, hun khat lai-a, Aung San Suu Kyi luat miau i do a yi cin a awngte hi ung mate. Ana teng khita zong inah, hih NUG khawng tha pia lua, PDF khawng a tha pia no bang mite mah hi ung. Ahi hangin PDF ci inah, i Zoland i cihte ciang inah, mi teng, mi cikziat nei het lo takin SAC tawh kibang sitsetin mate. Hong gamtat uh ciangah kuaman tha hong pia lo bek tham lo inah, online khawngah nong gen siatsiat uh ciang inah, ko zong ka kingaihsut uh kul ta mate. Innte kihal inah, mi i tun, galkapte om nawn lohna khuate ah e leh, nuam takin na ihmu thei uh hia leh? Maw, Suklau khuate ah kuamah lungnuam taka ihmu thei lo. Bang hun ciang inah tunglam pan hong kikhiat ding hiam cih kithei lo mate. Tua maw leh i deih mahmah, nuam taka maw leh i zalen nopna. Tua maw leh i muitum. Maw, i inn teng i lo teng, inn halna tawh Kawlgam democracy ngah ding hi lehang, ei mite bang ngah dek mahmah ding ei ve, ngah nai den lo ding. Bang hiam cih leh inn halna tawh democracy kingah lo ding ahih man hi mate. Inah, inn ei inn, mi inn zong kangkang ahih ciangin, en zong inn i hal kei leh i mai neu ding hi a ci, a ci pawlkhat tua dan nai ngai yi pinya sinte pawlkhat om. Tuate a pan zong, Zomite inn hih zah kang khin ta i ciang inah, mai neu huai nawn lo hi, hong hal beh nawn kei un cih khat maw. Zo Kawlgam a ding inah, ko zong ka inn uh hih zah kang khin ta i teh mai neu kha ni, ei zong miatna nge kha ni ci a ki-um maw. Tawlan yi han sawng mate, tawlan yi a ciang pia a, minam vai pen, amau i sipuai, innkuan sipuai maw, mimal hamphat nading bek a ngaihsunte aw, hong ngaihsun pha un, hong ngaihsun pha un. I gam i lei pen hih dan dinmun ah i om suaksuak leh maw, i kipumkhat theih kei leh, den ciang inah saklam pan inah i Meitei galte hong om ding a, hih khanglam pan inah CNF le a pawlte in hong bang khat hong nawk ding hi. Zomite i kipumkhat loh a phamawh hi cih maw. Tua tawm kigen ni inla, tuni pen a dihka fundraising ding zong ahih ciang inah, Masu inah tua Nuampi dotnop kiaukiau khawng om leh tawmcik khat dongsak lai ni inla, tua khit ciang fundraising lamah pai ni mate. Kicing mahmah ei, kicing mahmah ei mate. Hih dan inah a pau ngam. Kei bek ka lawmpa Phin Zel. Ko numeite ciang live en leng view tam lua ci zel, Phin Zel ko nupa bek. Numeite bek a kimu nuam ahi ve ci. Tun nungak khat om lian le view pen 700 val leng lian maw. Tua hi inah numeite bek pasalte sang bangbang in attractive zaw cihna hi ei maw. Hih dan inah hangsan tak inah kuamah gen ngam loh nong gen thupi mahmah ei mate. Ken a hih PDF tawh kisai bek gen nuam khol lo, ka gen loh nangawn pen hong kidodo ahi cia maw. Tua hi inah ei san dan tek hi inah tuni live a ngai khate in na lungsimte uh mate. Aw, hua lam pana hih lamah hong kihei thei ding inah mate. Lamen ing ei mate, lungdam mahmah ei. Maikal lam ciang inah zong mate, na gen nop teng na khol inla, nungakte hong lut ziahziah bo, hih dan a a pau ngam ziahziah nungakte kisam hang ei maw. Tua hi inah tuni pen a en pen mi 700 val om mate, a share pen mi 250 khawng bek om pan ei maw. Tua hi inah na share ziahziah lai unla, Zomi pen leitung bup ah mate, Chin pi ne a tam pen ci mawk hi ve a. View 1000 ngah zawh loh nang om lo mate, na share ziahziah vo. Fundraising pen tente hong ki nasem taka hong kidong ziahziah ding inah. Tua i don nading, a so nading inah mate, kalsim inah, i bangci dingah, i cui cawtan maw, Zopau a hileh bang kici hiam bel thei khang inah. Hiah, ni cin mate. Aman, ei cih ding teng, i mai pana hong ci ding inah, ei teng in zui liailiai ding inah, i lungsim kongkhak teng hong phot ni ei le mate. Khai le, khai le, i lungsim khat vei thak suaksak mahmah ding ei mate. Themkhat tui hong kibawkhia teh. Nungkal in tang khat tui bek maw. Mailam ciang i duh lai-a le, unai le tamayuat tui zong pai thei, tua teng khempeuh i lungsim tui suaksak phot ni inla, bangci dia i otna bangmah dang i gen man maw, khat vei i vekin ah thum vei ta hi ven maw. Ei panmun ciatciat zong thei ding, gengen kul nawn lo ding, tuate comment ah zong maw, ei a ciatciat a photphot ni ei le, i lungsimte tui suahsak phot ni ei le. Khat, nih, thum, i maih ciat hong ni ei maw. Khat, nih, thum. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Nuam ei, hih teng tawh i lungsim tuisak phot didek dih ni ei. Hih zong pawlkhat khat in hong kantansak ziau thei in, kei ka omna mun man hi, kei ka omna man hi, Zomi ka hi hi, kei ka omna man hi ci ziauziau. A man hi ciang hi loin a mun ci tektek ding maw, mailamte tua a mun pen kantan nawn lo ding. A mun in a khiatna, a bangci dia, a nung a mai teng a kicingsak ahih cianga tua a mun peuhmah pen mangngilh nawn lo ding maw. Tua zong khat vei kigen nuam ang. Tuni pen kicing mahmah khin ahih teh thu gen kei ni inla, next live cianga i pai kik ding pen kisun maw, kisun in ahih hang kibang lo, a kibat loh mana kibang lote a tuam cihte pawl, mailam ciang damin hih to ni inla, tuni i thu kicing photphot ahih ciang, ken bangmah hong gen kei ning maw. In tuni i thulupi i live na a hang taktak pen i dumde meipi ahi ve maw. I theihna guai dumde, dumde sun in a tang hia? Tang lo mate, dumde i cih pen zan a tang maw. I dumde meipi ding, tua khat zong thulu in gen ni ci leng, a kibang lote a tuam khat mah hi leuleu ve. I omna, i mun, i mual, i gam, i leitang kibang lo ahih mana, hih ei kiangah electric maw, dat khawng tawh kizang mah ta se le tua kibang lo ta ahih cianga, i Zogam tangvalte omna le ei omna kibang nawn lo ahih cianga, i meizatte zong a tuam a kizat kul maw. Amau kiangah tua ei zatte kizang thei lo, gam nihna gam thumna a omte a te kizang thei lo ahih cianga, dumde meipi kisam maw. Dumde meipi kisam ahih cianga, kibang nawn lo ahih cianga a tuam, tua zong a kibang lote a tuam thulu khat ah a neu in gen ni ci leng, tua zong a kigen thei nam khat mah hi maw. Tua ahih cianga a kibang lote a tuam ahih manin tuni takin i dumde meipi adingin ah i thanak san mahmah ni cih ken khatvei hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah tuni takin bang hiam cih leh Zomi leitung bup, leitung bup maw, Kawlgam, Vaigam, tuilu, tuitaw, gam thumna, gam lina, vantung gam bel ci sam kei nin maw, ua bang khat pa vai lua in cin. Leitunga om lai Zosiah maw, Zomi a kici khempeuh adingin good news mahmah den ciang kitangko dinga, tua pen hoihtakin ngai ni. Leitung bupah Zomi kipawlna a kici khempeuh in zong a sep ngei nai lo maw. A sep ngei nai lo un na lianpi le thu hoih thu manpha na manpha mahmah, Zomi Women Power ten sem ding ahih manin tua zaknop mahmah ding lawptakin ngai ni inla, tuni takin ah i dumde meipi adingin mimal khat kim in ah thasan ciat ni cih ken, tuni takin hih teng gen hi ning. Mai ciangin ah bang hiam cih leh kisun in kibang lo maw, kisun napi in ah kibang lo, tua hangin ah a kibang lote a tuam cih, i gen theih dandan in gen to dingin ngak ni cih. Hih teng gen hi ning ei le, lungdam ei chairman te. Lungdam ei, lungdam ei. Tuni bek hun mansak leklek ding ci kai ciang ua, a ni cin in zong tawmno khat bek hong gen kiau in a maw. Ama gen lo tangteng ken hong gen leng ai ve. Tua in ah i dum dem mi, meipi a cihcih pen na tel uh hia? Nungkal live a enten na thei uh hia, bang fundraising bawl i hia nungkal in ah? A theiten comment a ngat dih vo. No zong hun pia liang a ngen naih ciang un ah, hun pia liang a nong at teh ko zong simsak ding maw. Nungkal in ah Zomi Women Power ten bang fundraising hih kai vua? A thei na om uh hia? A om teng giveaway cih ding bek hi lo maw, no nong lehpiak kul ding maw, ko bel pia lo ding maw tuni pen. Tua in ah nungkal a ka fundraising uh bang hiam? Na thei kha uh hiam? A thei lai, a ciamteh lai. Hih Zomi Women Power ten nasep pen a recognize ung, ciamteh ung a ci mi bangzah i om zo hiam thei nuam a ngei maw? A live ente zong no hun cin in ah hong at leu te mate. Nupite mah nong panlak uh, nong panlak uh ciang i minam sung thahat hi ei, ci ahi niat e. Nupite mah hong kipei uh ngei maw? Thupi ei ci, okay. Solar set a pil lua, pil lua, siam lua, Ginpi Gualnam, Gualnamte mah hong pil pen zel ei leh. Tua hi in ah solar, mate. Tulaitak hiah, ka gei a zong video tawh man tawh zong kilak in ah. Tua solar set khat pen dollar 1000 man ei maw. A tawm pen ko Zomi Women dollar 2000 e. 2000 e. Oh, 2000. Tua leh set nga bek maw i lei ding pen? Set nga ci photphot ding. Oh, okay, okay. Solar set khat pen 2000 man in ah set nga ko hanciam nuam maw. Bang hang, ei hiah tun hih phone tawh a en theite limlim pen meitha i ngah man a, na phone battery te tuin thei na, hi dan live te en thei na hi ve vua. Tua hi in ah i Zomipih, mate, pawlkhat pen mei ngah lo, bangmah a thei lo, mei cih limlim ah zong a om ngei nai lo mi tampi tak om lai maw, Zogam lamah. Tua in ah tua dan in ah i huh theih nading maw, a zat theih nading uh mei kisam mahmah ahih teh solar set nga Zomi Women Power tawh semkhia nuam, nungkal a ka don uh leh dollar 1500 khawng ngah uh ngei maw. Tua hi in ah nungkal pen beh a tawmna lamteng zong themkhat Satan zetna hong lut pian in ah a fundraising pen a bang a leh upmawh dan a hong pai zo khol lo. Tuang tuni pen bel, mate, a patna kipan pai zozau ei ca, a tawmna zong hoih takin ah man in ah lamen ung in ah. Tun na lungsim kongkhakte uh na hong un la, tua ka gei a video pen zong na en un la, tua na solar set khat a lu nuam om le zong ki welcome mahmah. Mate, tua dan a lu zo lo, a pek khat pek nih kihel nuam ung a cite zong kingah maw. Tua kipan fundraising hun pen a kihong hi ta. Nunga i sepsate kong gensa dan a mawtaw bang hi leh bang ci ding a, tua a kihel khate le a mawtaw a kizat lai sia thupha pen hong luangluang ding cih dan a, hih solar tawh mi khat, mate, mi khat in laisim thei, mi khat in battery tuin thei ahi zong na hoih tampi tak a sem ding e, hih solar set in maw. Tua Kawlte in nungkal a ka gensa dan a amau a ding mah hi leh hih pen a ling kuto maw. A ling kuto pen thupi mahmah. Kawlte lak a bang dong leng mah amau bang a laisai hong pia nuam ziahziah ding. Tua en pen Kawlte lak a dong lo mate. Ei teng mah thupha ngahsak nuam hi teh, ei teng lak a hong kidong hi ei. Tua hi in ah na tu na ta khang ah mei nuai ah aircon sungah om ding in ah na lunggulh leh mate, hih teng ah tuni na thupha kong kihong hi, hong kihel un cih ken hong gen nuam ing ei maw. Tua kipan at thei ta, star tawh zong mi tampi takin star hong pia khin, nakpi takin a lungdam, hong hanciam ziahziah lai vo mate. Tua in a den a SP Tin No in a gen pen maw. Kua tu kua ta, kua tu kua ta, kua mahmah a sep ngei nai lo mate, Zogam sungah a kisem ngei nai lo. Chin Pyine a zong kisem ngei nai khol kei inteh mate. Kawlgam a zong kisem khol in um keng, tuang Kawlte zong na sem thei maw, sem lo bel ci ngam kha. Tuang a dihka bel Zogam a kisem ngei nai lo mate. Tua hi in ah, bang ci ding a, good news mahmah mate, good news mahmah khat pen ko hong tangko nuam ung mate. Tua pen bang ding a na um uh hiam bel thei lo mate, President nun good news, Zomi Women Power ten ka sep ding na hoih maw. A good job mahmah khat ka sep dan ding uh aman hong tangko in cin, na na ngaihsak vo le maw. Hi ei, kong gen kawmkawm a nuai ah mate, ya SB Tin in a dumde hong cihsak in amah pen Zomi nupi a cik mahmah khat mate. Solar pen ei pau a let ciang i dumde pi ding cih man in a, tua a ding in a, a nuai ah hong na atsak ziahziah un cih maw, tua hong gen phapha nuam ing ei. In a, den a hong gensa mah bang in a kuaman sem ngei het lo hi mate. In a hih pen, ko pen, Zogam suahtak nading, Zomite bit nadinga thugen ka hih uh cianga Zomite sung mah fundraising hong bawl ding mate. Nang e le kuate suahtak nadinga fundraising bawl na hiam? Kawlgam suahtak nadinga a raising na hih leh Kawl pau in a Kawlte lakah tampi tak hong gen un la. Maw, Kawlgam suahtak nading hi maw kaite. Ko Zomi nupite in bel Zogam suahtak nading, sim le mal a sak a le khang a Zomite suahtak nading, humbit nading ei cia ko bel Zopau a fundraising kong bawl ciatciat uh hi na. Hih sungah nakpi takin a hong kihel un cih mate. Ina i gam sungah thu hoih lo khempeuh i bat zawh nadingin a thu hoih lo khempeuh i laktangsa, a langtangin i koih zawh nadingin a mate, hih Women Power hong kizom un. Ko zong hih danin a nong piak uh star te le ka member fee te uh mawk koih het loin bang danin hih leng a hoih diam cih ka ngaihsut uh ciangin en i gen ciang mahmah in zong mate, Zomite a ding deihsakna tawh Zopau mahmah in gen khia ngiatngiat i hih ciangin a Zosuante sungah mate, India Zomi Kawlgam kikhen, Zomi kikhen lo ding i cih mah bang tua i sep ding pen zong India Zomi Kawlgam Zomi kikhen lo ding mate, tappih min nei khempeuh mate, kum za tungsiah hong nungta lai, a nungta lai i pi i pute Christmas letsong pia nuam, bang pia ding cih kithei lo mate, na pi na pute uh kum za tungsiah ahih nak leh Zomi Women Power Messenger ah lai hong khak un. Bang hiam cih leh amaute hangin ei Zomite tutan vei a nungta hi a, Zomite hangin ka noptuamna uh bangmah om kei hi lo a, hih i pu i pa, i pite i pute Zomi ngeina tawh hong pattah man un a, tuni tan ciangin nang le kei in thuman thutak deih thei lai hang a, amaute thupha, amaute thupha hangin a Zomi ci-in a mate kinungta thei a, i Zo ngeina ci-in hong pattah bua mate, i Zo lote, i Zo vokte cihna lengin mate, i pu i pate in a i mangngilh thei lo ding kam tampi tak amaute tung panin hong vaikhak ahih manin, hong sisa khempeuh, mi tampi tak ka dawh zo kei ni. Ahi ta zongin a tua pen India Zomi, Kawlgam Zomi kikhen vet lo ding, kum za tungsiah a pha, pi le pu a om lai a kuakua mate, Christmas letsong khat pia nuam. Bang hiam cih leh mipi in zong ko hong support, star te hong pia, ko member sung panin zong kidong, ko pen ka project te uh pen project a pai lian kei ciang vua sum val pen tampi nei lo. Ahi hangin a mipi ten itna le deihsakna tawh star ten hong sem ziahziah uh ciangin tuate ko a dingin a fund hong suak thei in a, bek tham lo in ko member sung teng sum pek khat pek nih ka an phan tang ka kikdon teuh ko zong nei lian kei ciang vua hihte pen pi le pu tungah thupha dawh ding, amaute thupha deih hi ung cih maw, ka kikupkup uh ciangin hih na hoih sep ding hong suak ahih manin a, hih a za, live a za khempeuh na pi na pute uh kum za a val le Messenger hong khak un cih takin cih taktak kei le na kiang vua hong tun theihtheih nadingin a ko hong vaihawm ding hi ung. Bek tham lo in a, Women Power te Messenger ah mipi lakah nangmah na gen ngam loh mate, na lunghimawhnate hong genkhia un, hong genkhiatsak ding hi ung mate. Den ciangin zong khat le nih hong genkhiatsak ding hi ung. Tuate pen a kua hi kei mate, mipite lunghimawh ahih manin a, amau genkhia lala genkhia ngam lo, i gei a thaumuk tawh hong kingatna dinmun gam le nam ah, gam sungah om ahih manin a, mipite aw, na lungkim lohna na genkhiat ngam lote uh ko kiangah message hong khak un, ko hong genkhiatsak ding hi ung. No i a tet an ve ding a, a lauhuai ei le zong hong genkhiat, na min na puam le na khua na tui uh hong genkhiatsak lo ding hi ung cih maw. Tua pen hong gen ung. Ko pen numeite kong dinkhiatna uh pen bang hiam cih leh speak out ding zong ko i bang ahi a le ka ngim ka tutna uh a genkhia lo thei lo mite a tanga genkhiat nading mate, genkhiatsak ding. Bang hiam cih leh Pasian in ko pen kam thupha hong pia, ka kamte uh cidam in a, mi a genkhia thei lote a dingin a ka omna uh zong mate muanhuai ahih man genkhia, ka omna mun uh zong man, ka Pasian un a Zomi a hong koih ahih lam zong tel ka hih manun, ka sep uh ka tel vua, ka tup uh tel ka hih manun a, ka gen ding kammalte zong thei ka hih manun a, ko kiangah hong gen un, ko kiangah hong puak un, sum le pai na zatna vua nong piak uh ciangin zong lunghimawh vet kei un mate, hong pia tangtang un. Tua in ne sim inteh, ne sim inteh cih lunghimawh vet kei un. Samuel in a, a mipite kiangah bang na ci hiam cih leh mate, makai ka hihna hangin a, ka neu a kipan note i makai in ka om in, ka om a mate, ka mit a tawsak dingin kuamah tungah sum golh la ngei kei ing, la ngei ka hiam ci-in mate, mipite dong na theih uh leh hong gen un ci mate. Makai kicin tulai makaite tawmcik khat hong gen suak vet ni. A kuakua makaihna hi ta leh mate, thunget loh, Samuel pen Israel-te makai, thunget lohna tawh khial ngei keng ci mate. Tua khit ciang mite dena i gen, mite bawnglate ka laksak ngei kei ci maw, makai khat in quality ding. Tua khit teh mite neng niam lo ci mate, dena sum gol la lo ci. Hih nam li tawh a kipelh ding makai picing muanhuaite i gam sungah kisam hi. Ko zong Women Power ten hihte thei in mate, tel ka hih manun ah sum gol gukna hi ta leh, mi khat nen niamna hi teh, mi neihsa ahi lopi in hong laksak het lo ding le hong zatsak het lo ding ka hih manun ah muanna lungtang lungsim tawh hong pia un. Hih bangin ah mite neihsa laksak in ah mite a neng niam kha, ei kei leh thunget lohna tawh hi ta leh, golgukna tawh hi ta leh mate, a zangkhial kha na minamte a zuak kha makai na om uh leh zong, tuni in ah kisik un la, i minamte a panpih a lamsang a kipumkhat nadingin thu a gen ding le makai muanhuaite a panpih theih dingin tuni live a ente Pasian in thupha hong pia hen aw. Lungdam ei. Lungdam lua, lungdam lua. Comment a bel pawlkhat in hong an maw, kum 100 ci sam kei vua, kum 70 ci na. Kum 70 tungsiah koi la hong tam lo ding ai ca, tua pen selected mahmah mate. A patna ai ciangin ah, tua pen kum 100 tawh pan photphot ding, kum 100 sung. Mane, kum 100 tungsiah pi le pu a neite in hia Zomi Women te i messenger box ah hong pai vo maw, ko messenger bel ko makai tengin ka vekpi un en thei lel in ah mate, a man zawzaw nong dawng nung in ah Christmas letsong pe nuam ung ei maw. Tua in ah Zomi Women Power te kiang pan Christmas letsong ci leh amau zong na lungdam mahmah ding mate. Tua i ciangin ah na pi na pute uh na kan un la mate, hih tengah ko kiangah report hong pia un cih zong gen nuam ing ei. Tua hi na, ken bel maw, amau hong golpi kal sim hong pia khat mu ing ei. Hau Niang, nang a min nong simsak dia. Fundraising sim in ah hong kihel mate. Lian Tawng RCM 250 ci. Dollar 250 ci, khut beng ni, a masa penpen amount cici tawh mate, hong honsak zel in ah. Lungdam mahmah ei, kal sim in ah Lian Tawng RCM in a kui cia kal sim a pia zo hiam ci in ah. Kei bangin a ngaihsun hi ngei maw, a Facebook mahmah zing ciang check ning cih dan hi na. A piapia ten piapia zo ei maw, pia in hong dim ding hi cih late khong a mawkna a kiphuakna hi het lo. Tua in ah a piate mah in piapia zo mate. Hia mi 600 bangin en hi teh mate, hih tuni ka don ding uh dollar 10,000 cing ding in ah, mi khat ciangin ah dollar 20 kim ta khong pia leute zong mate. Hong hi zatzat ding, hong hi zatzat ding ai teh. Tha hong san un la, hong at ziahziah lai vo mate. Bang hang cih leh hih dan a fundraising live te pen ko ka project khat uh a man mateng ko pen project pen pai suaksuak ding ai cia maw. Tua mah hong kigengen dih aw hih, sula cia na zakzak nop kei uh leh hong pia mengmeng leute hong kigen nawn lo ding ah. Topic khat tawh hong pai kik leuleu ding cih dan e maw. Tua in ah tua na pen a nih veina live hi ta mate, sula dingin ah. Ei i live teng pen a tawntung in ah a tang den mate, ni bang a tang seusau den i ut leh pen, hih dan kutute a kihel hamtang ni cih zong gen nuam ing ei maw. Kum 100 mawk bel ci ei khat in. Comment te zong lungdam ei, comment na ziahziah maw maw. A simhuai comment te om leh zong ko zong sim kawmkawm nung ei mate. Benjamin kum 100, kum 100 om tham ei. I theih gige zong om ei maw, kum 100 na kan limlim maw, na pi na pu te khong maw. Hih pen maw, i leitung bup ai maw, a sim a mat India gam zong huam maw. I USA gam thumna khempeuh Asia kipan mun khempeuh a huam hi ei, i kum 100 tungsiah pen. Hau Niang, nang na mu om hia? Ya, Benjamin Khopin ka pi kum 105 pha ta ci, koi pan ai tam. Wow. Oh, okay, tuate pawl a birthday uh tawh maw, a manlang a i messenger khak pah samsam leu maw. Messenger khak pah vo maw, Zomi Women Power maw. Lian Tawng RCM pen single lai hi, nungak sin mahmah khat Topan zi in hong piaksak hen aw ci, ken zong tua dan mah na thupha pia ing ei. Kal sim in ah mate ka fundraising nate a Zomi Women fundraising a hong kihel denden ahih manin ah nakpi takin ah Zomi bup tangin ah zong lungdam hong ko ing ei maw. Ko a bel Zomi bulphuh hi lian in ah Zomi Zogam a ding ei maw. Lunmual ci leuleu ei hi zong hong. Oh, hi dan a nong at uh sang maw, messenger ngat leute hi bel maw ko a bang a. Nong at uh zong hoih e, nong at uh hoih lua. Tua hang in ah messenger hong report cetcet zaw vo maw, kimangngilhsak kha le ka cihna maw. kimangngilhsak kha leh ka cihna, Messenger pen kimangngilh lo ding a min a puam teng tawh maw, ngat vo maw. Bangmah hi zongin thupi hong sa ing ei ci. Naute na nasepnate uh ci, ko bek a thupi lo, no tha hong piak ngetsak om kei le zong. Pawlkhat ten bel tun bel view khawng a kiat kei uh ciangah, a view khawng thupi kei ciang view om kei le pe sum kidong thei lo e, a en om kei le kua kiang dong dih maw ka i ciam maw. Nong etsak limlim uh nakpi takin a lungdam ung ei maw. Tente zong hong pia lai ding cin zong hong um ing ei. Nong etsak limlim uh zong lungdam ung ei. Kum 100 tungsiah ka cih ko pen a hau kei hi lo mate. Ka piak nop man uh mate. Tua man hi liauliau ahih ciangin ah kum 100 tungsiah a nungta pi le pute tam sam kente ahi hangin ah hong nuntakpih laiteng thupi zong sa ngaungau ung mate. A ka dawh nuam limlim hi ung mate, amau tungah thupha bawl nuam hi ung cih mate. A 90 hi la zong ko zong a haupi hi lo kei ciang khawng. Nidang ciang bel sum khawng i hau mahmah, ka hau mahmah vua. Star khawng hong tam semsem le bel 90 tungsiah ka cihna mel uh zong kithei lo mate. Ina 10, 100 ka cih uh pen hong na ngaisiam un, ka piak nopna lungsim bek uh ina. Ko nute pen a pia nuam lua hi den kei in mun khempeuh ah mate. Ka pasalte uh, ka tate uh dana i ka tuat uh ciang, ka naute dan vua ka tuat uh cianga Zogam galkapte bang pia nuam lua hi mai, huh nuam lua hi mai. Tun lawlawse ka solar uh bang ka ngaihsut uh cianga, hi solar khuano sung khatah mate, mei ngah thei lo miten mei na ngah tuam dinga. Tua khit cianga i phone-te mahmah zong battery mei pan mah a kituan ahih cianga, tua khong ka ngaihsut uh ciang na hoih sep ding pen om diudeu hi mate, hong tha hong pia ngiat un ci, hong thum phapha uh ngei. Tua kawm kala, sum hong pia khat om mate, Zamthang kei 30 ci. Kei bang maw hidang comment-te mu lo, tua khit cianga maw hehpihna tawh hong thum nuam uh ngei. Ko maw kong sim pak kei uh le, tulaitak a ente mate, live mi 600 a enten. Ko hi tenga makaiten a minte kong sim kei uh le maw, reply na meksak un la, banga le up, up na cihsak bo maw, UP up cih dana Kawlte dan maw. Tua danin a na hihsak bo, bang hang cih le nungkala zong maw, banga i Malaysia pana a pia nuam khat a lem 500 ci, a man a danin a ko mu vet lo dan kai ve. Kei bang tua pen mu lo maw. Tun Thangpau kei 60 ci, tua zong mu lo hi lai kai ve. A tungah, a video tung beka ken mu e maw. A media team ten na mu in ang at cianga ken mu pan kai cia, Hau Niang nang e na mu ia tua Thangpau 60 te pawl? Media pan mu lo kai ve, comment pan. Kimu vet kei. Kimu, comment pan mu lo. Kibang khat sa kai dia. Media ten bel na mu bilbel ina a tungah ngat ziauziau ina phadawm maw. Thangpau dollar 60 ci, nasia takin a lungdam ung e, nakpi takin a lungdam ung e maw. Media tungah en le te mu ni ci. Hau Niang. Tong tung en tong. Tua video tungah bek om ei maw. Tua kei le hi comment te a kimu vet kei. Ken zong mu lo kai ve, bang hang ai tam ci khat maw. Ong at ziahziah vo le, nungkala zong tua Malaysia pan a pia nuam pen in a lem 500 ta ke, ko mu lo, mu zo lo. Ina, a man zong a comment phiat kik ci dan ai cianga, ka muh khak lo, ka sim khak lo om a. Hi live ten na et zenzen uh le hehpihna tawh reply na na meksak vo maw, up na cihsak vo maw. Live a hong gen sese lo hanga sum hong thun zong om maw, nakpi takin lungdam ung ci mate. Ina, hi live na et kik uh ciangin zong sum nong thun nading uh om hi, hia a tungte a en le hang zomiwomenpower@gmail.com tua tengah sum hong thun thei hi uh teh ci maw, sum pen hong lutlut hi, bek tham lo ina, India gam, Sen gam, Malaysia, Australia pan zong na piak nop uh leh message a hong khak un, na piak nading munte hong gen ding uh. Kawlgam panin zong na piak nop uh leh kingah hi cih khat maw. Ok, hia zong tun khat in maw, Pau Gin Sut in up a cih cianga mu maw, tua khit cianga hua media in na mu in phadawm maw. LYMZR le supporter min tawh maw, support min tawh a lem 600 ci ei ke, khut beng ni ei maw. Malaysia te pen tha hat mahmah ei maw, US te bangin. Tua dana ei hat zo khol lo, amau na hat mahmah zo in maw, nasia tak un a lungdam ung ei, Kuku Lian mate. Star pana zong ong lot ziahziah, dente zong star 1000 val a piate zong hun ka neih leh ong sim nung ei maw. Ko bel star tampi a na 5000 tung khawng sim leng a kilawm tam ci khat. Star bel tampi tak kingah den ei kal sim maw, nasia mahmah uh ci ei, Zomite pen thapiak bel a siam ngiat hi uh ci ei. Khat veivei ciang a Zomi le Zomi kigen sia i ciang maw. Hi dan maw, fundraising live khawng maw. Hi 600 700 in a etna maw, a phuai a si tawm mahmah Kawlte nangawn e. Hi dan NUG ci pak o, example, tua dante nangawn, tua dan a view star la kipia ziahziah tawm mahmah. Ei mite pen i kithutuak nopnate thutuak hang ei maw. Khamsian kemin dumde meipi a dingin kei zong a lem 50 ci ni ei ci ei, ke khut beng ni ei. Malaysia te na sia lua. Sia ei, dumde meipi ci lian hang ina. Dumde meipi hi lian ei. Amah bia min tuamtuam pen zong a, ni cin tua nan min na piak di ciang na ngaihsunte ta hia, ai kei le na khuak pana ong pai leklek ei a. Gen ni o. Ong pai pia, khuak ngaihsunna pan themkhat ngaihsun pak leng, themkhat ngaihsun pak leng pai lian maw. Tun pen dumde meipi, dumde meipi, dumde hi lo maw, dumde, dumde. Koi dan e, koi dan a kisima. Dumde, dumde meipi. Dumde meipi maw. Zo Khan Khual pen president nu phuah hi ei. Zo Khan Khual ci khong, Nam Khan Dal ci khong, ci thei se se zezen mahmah. Mate, tun bang kei bang, Nam Khan Dal cia ka sap nop tampi tak om pai. Midam kimu daudau pai. Hite pen Nam Khan Dal ci kimu thei pai a gen ciang a maw. Tua dan ei cia siam mahmah ci maw. Ke, ong a sia lai maw. President nu idea hi ei. Na khuakte uh zong tai ei, na sia ei. Ka president nu bel a na sia luai ei. Cina kei le zong live pen bel, kei bel ka cina ka tuk phial zong live kha. Si zo ning ci zezen ve, tua pen ka zuau phuah hi lo maw, taktak ai maw. Aman tua zata Zomi vei zezen ai ta aw bangbang hi le ken ka support kul ding cia ko bel. Zam Dim tawh khat vei nia, zan nia zong kikum ke maw, i lulun bel na sia hi maw ci ke, a vei taktak amau bel maw. Kei bel a vei lo cih bel hi tuan sam lo, amah zah in hat zo lo ka cihna maw. Amah vei lo thei lo e. Vei lo thei lo, i tol a ong kigen zel ei cianga tua amau ong gen siatsiatna teng ei a ding tha. Ina hi zah tak ka khat loh nading un ong deih uh le bel ong gen siasia kei leu te ko zong. Aw, ci ding khawl hun khat ong thei vem nun a hiang nong nong gen siatsiat uh ciang ko a ding a ka khawl, vitamin P. Khawl thei nawn lo. Na sep khat pen maw, i khawl zo dong mah i sep kul khat om lai mate. Na gen uh ciangin a hi khat zong gen sak un ko khuaten thuak la luang cina. Zoland a kici Tedim myone lama lo siate ina a ci a khua bel gen sak dah mai ningin mate. Amaute na Fongtai nuai ah, Fongtai nuai ah kisel, engine te khawng mate, a beka lakhia, meisepte kumpi piak, kumpi na, kumpi zawk mahmah bangmah ong pia zo lo kawmkal lakah, kumpite piak sunsun meisepte, solar te, sepvan tek a beka gukhia ci mawk maw. Kingaihsut huai mahmah ei mate, na gukna mun uh no thei ding. No gugu ko pen lamlam hi mai. Ko solar i khuazang ah, i khuaneute ah, mei a kibak theih nadingin cin. Ko hiah mimal kim tung panin ko sum teng kai khawmkhawm. Min zong neih man hi lo, min ong pia kei. A no pawlkhat in na gu sawnsawn lai bang cih ding mate. Tua dan maw le, ei i tawh lai hi i a nit tara ding. Mipi neihsa, mipite a dingin a kumpi zawng mahmah kim lai. Chin Pyine State sungah Tonzang Tedim a ding budget tawmno khat hong kipia tawh a kilei, a kinei sunsun teng no gukhe lailai le tawh mipite a ding bang a hiakhiatna. I gen ciangin pitu u e e, pitute a tet u eng siseng teng a kakuai ding ci. Koi a kakuai? Gukhia, zuakkhia, engine teng setban teng a beka lakhia, Tonzang zatopi a zong za, lakhia zazen mate. Bang hanga hih zahtaka tatsia ding i hiam? A nungta Pasian thei gegu bang hang hih zahtaka tatsia ding? Mipi a ding na kipiak uh leh bang hangin miu mi miu phah teng khong manman nei bua? Zogam leitang nang lei nang lamsasa nei uh hiam? Zogam leitang a om thei nawn loh ding zah dongin a yazatan pinen dan a pia cih khawng pen mulkim huaisa lo na hi uh hiam? Pasian in Zomi teng i neih khop dinga Zogam leitang hong pia no tua lai mun sanah, Min Aung Hlaing sang suksia zaw nuama om cih zazen pen na lung uh kim mah hiam? Ni khat ni ciangin i sep thaman i pa kiang i kilah ni ciang na lung uh a kim ding hiam? Ko Zomi Women Power te maw deihtakin thu ngen leung maw? Hih banga hangsan taka ka genna hang bua Pasian le ko kikal a kisungsiatna khat mahmah zong om lo. Ko mipite a ding hoih nading gen, mipite Zomite i beka i kipumkhat theih nading, namdangte i dangkhop theih nading, i dokhop theih nading ka genna bua ko le Pasian kikal sung bua siang hi ung mate. Tuni na no na nam uh na Zomipite uh deihtaka gensia, mipite neihsa khempeuh na suksiat, na guk, na gukna sung bua Pasian le no kikal a siangtho hiam? Na kha uh maitai zo het lo ding hi maw? Hih bang na gamtatna uh hangin ah. Zomi Women Power hong kihel un. Mite tungah simmawh bawlsiatna bawl nuam i hi kei a, i mi i namte kihun ni, thuman ah pangkhawm ni cih ngimna tawh ahih manin Zomi Women Power hong kihel in. Pasian nasepna a lamdang na mu ding uh mate. Ko pen no hang bek a nungta ka hi vua, min ngah nopna le banga le yathu deih man khat zong kihel lo hi. Ka minamte pawh ding ka sep nop man bek uh ahih manin kote pen ka min nong loh loh huangin phamawh lo a, ahi hang i Pasian min ahih leh ko tungtawnin thang semsem ding a, Zomite kipumkhatna, Kawlgam a kimun, Zogam a kimun, leitung bup a kimuh ding pen ko i lunggulh hi mate. Ko Women Power te ka min uh a liat semsem ding a thupi hi kei a, i Pasian min a liat semsem theih nadingin ah, i gamtatna sate, i mawhnate kisik kik in ah, i gamtat hoih ah kileh kik in, Pasian sungah i kileh kik nak le i minam kipumkhat thei ding. Tu-in ah online tungah deihtaka kiko zelzul mate, khat le khat kigal neih, kigim neih, tua khempeuh a beng theih nadingin ah i mawhna pulak ni. Na minam na gen siatsiat leh maw, hong bawl Pasian, nang Zomi a hong bawl Pasian a lungkim ding sa na hiam? Na gen siatsiatna hangin ah Pasian nang tungah lungkim lo ding a, nang mahmah zong Pasian kiangah na kilah ding ciangin thu na nget ciang na sungah kisuanna khat nei ngiat ding hi ci. Tua pen a ti a lianin hong gen nuam ing mate. Zomi langpangpangte na ngaihsun leute, Zomite dala nasemte na ngaihsun leute, na innkuan sungah Pasian in ah Zomite thupha hong piak nop hangah hong pia thei lo ding. Bang hiam cih leh no Zomite hong gen selsia neih ciang vua Pasian thupha, Zomite thupha hong tungsak thei lo ding. Za pawlkhat in ci, ZRA te bek Zomi deih hiam? Zomi hi kei, ZRA gumte bek ci mate. Himah Zomi na deih taktak uh leh Zomi movement kuate bekin support, ZRA te bekin support ei ve. Zomi ka hi ci ci in ah, nang na omna Zolente kiang maw, CNF te khutnuai maw, CNF te zong, CNF te khutnuai a bek a om hi ziau. A dang teng khempeuh in Zomi movement tai ahih manin ah, Zomi deih taktak, ka minam in Zomi hi, ka sisan in Zomi hi na cih nak le ZRA a ginat le ginat lohna et kul lo mate. Na support a, gina i sak lohnate, ei innkuan sung hi ven, en puah ding e, lut dingin puah ding e, i zun ding e, i Zogam, ei zun ding, midangte hong zunsak ding hi lo, ei zun ding ahih manin ah, tuni in ah, Zomi hi na cih leh, ZRA na support loh phamawh. Ko zong a dangte ka support loh phamawh, a dangte a nungah a cawkai kua hi a, CNF te hi ve, Chin movement ah, back to Chin. Kah nuam lo kei, pai nuam lo kei ciang vua ko ka paina uh tangtaka Zomi ka hihna uh a pai mate. Pas i hu san ka gen theih zel. I hu a san tawp donga i Pasian min phat ding. Pasian mangngilh lo ding i Pasian. I minam zong, i si zongin a Zomi banga a si ding mate, lengtong pau no cih danin. Zomi bangin ka si ding ci mate. Ei i piana kipanin a Zomi bangin a piang hi hanga, a kikal lakah hua than gik banga engzel sanzel hi lo in ah, Zomi bangin piang, i Pasian le i minam laih theih themthum om lo a, ut hun cianga engzel, ut hun cianga Chin kici zel, ut hun ciang Zomi, ut hun ciang Tedim a kici nemnum ding hi lo hanga, i dinna mun le i hihna a thei sitset dingin ah, Zomite a tel nai lo i om leh tua, tuni in ah telhuai mahmah ding hi cih mate. Tua kigen phapha nuam hang ei. Tua khit teh na nai ngai hi ka khuak in ban kei a cici pawlkhat hong gen ning ei. Nai ngai hi pen nang khuak bat le bat loh kisai lo, amah a tung hi ziau mate. US gamah hong hoih loh ciangin ah ko bang hi, hi US gamah bang hi leh, Biden, Democratic te policy a tuam mate, Republican te policy a tuam, a policy uh a kibang lo. Ahi a i khuak bat le bat loh tawh kisai lo, a policy te i a cute i a muh tawh a mipi teng a kigamtangtang ahih manin, nang khuak bat le bat loh tawh kisai lo a, na nai ngai hi a hoih kei le na innkuan sungah hong tung taktak ding a mate. Tua nang tel le tel loh tawh kisai lo, si ding pen na khuak bat le bat loh tawh kisai lo mate. I si hun a tun ciang a si ding. Tua dan khat mah in ah, nai ngai hi pen nang khuak le bat le bat loh tawh kisai lo a, na inn sung kua nong luh a, kuate in nang thah sawm a, na lupna tungah kuate lam a, na gante a ut ut in kuan bawl a, na khua sungah kuate a ut ut in guta in bak hiam ci. Na khuak in ah a bat kei le zong na mit in mu a, na bil in za ta ahih manin ah, nang khuak le, nang khuak hi nai ngai hi bat le bat loh kisai lo in ah, na teel ding nam nih om hi ahih manin ah, a hoih penpen a teel siam dingin ah, mimal kim Topan thupha hong pia hen aw. Lungdam lua, lungdam lua. Lulun thugente ngaihnop kisa hinteh. Sum hong ki-at beh khong om ia guai. A thugen tha ngai in star beng pe ziahziah maw. 4,000 val cih dan hong kipia zong a tawpna hi ta cih te khong zong om in a, na tawpna hi kei bang hong piapia lai vo, ko zong gengen lai ding cih dan hi maw. A star zong dente 1,000 val a pia teng na min hong simsak nung in a, na na et ziahziah lai vo maw. Tua teng zong dena i genna na ko na hoih sepna maw. I Zogam Zomite a ding mah na zang uh ngei maw. Ko ip sungah pek khat zong a banga a sungkhia hi lo. A nisim kuamah om lo. Zatna a hong kilak sensen mate. A loh tawh, teti tawh, muh theih, khoih theih lianlian in a hong kilak ahih teh. Hih tengah na piak kana mate, na minam thupha, na gam thupha ding bek kuamah om lo ding cih hong gen phapha nuam ing. Dena Zam Thang a cih pen sim mau ngei maw, a nihna kisim in a, na phiat kik in ci, phiat kik thei nawn lo, na min kiciamteh ta ci e maw. Tua hi in a, dena bang a le, a at beh khong om hia, ken bel dena kom bang a star te en vat kaih ciah comment te mu lo kai ve. At beh khong om hia, Hau Niang na muh khong om hia, kua tengin na muh beh khong om hia? Hong paipai lai, Henche tu laitak dollar pan a pia thum le Malaysia pan nih maw. In Koko Lian, Zeda le support kipawlna pan RM 600 le Kham Sian Kem RM 50. Hong at ziahziah lai vo, hong at ziahziah lai vo. Star bel tam mahmah ta maw, star bel tam mahmah ta. Star 1,000 val a piate zong simsak ding maw. Nong thapiak man uh a ko ka tut thaman uh om, i pankhawm thaman a om hi, hong at ziahziah lai vo, lungdam mahmah ei. Na gen nop khong nang om hia, Hau Niang nang e, themkhat. Zomite koici koici leng hoih ding cih khat nang lungsim ah a om. Om leh themkhat minute 5 khong nang hun kong pia uh dia. Zoom a tute bel pau hamtang leng mate, ei bang amau midangte sangah hun a pia zaw deuh teng. Kithawi sitset a tu hi photphot i ciah maw. Nang minute 5 khong hanthotna nong nei dia. Kiging khol kei na veng, kiging kei ing, zaw a maw, ai hang, ka neu lai pian a thupiang Kawlgam ahi lo, India i unaute lakah i Thahdo gal i cih zel 1997 kum a piang pen Kutuih le Tuihphial in ah nana mukha in ah tua ka mukha ken bang hiam cih leh pawlkhat numei naupang a gai lai tawh, pitek putek a pai zo nawn lo a kipua luailuai tawh, Zomite bang hileh i van puakna seng khawng mah, i pi khawng mah tawh hi in kigen thei mahmah tua pen, ei le ei kido kei in bang phattuamna om hiam cih leh i ni lo bei lawh, i mun i mual sup lawh, tua ciang gentheih haksatna tampi, gilkial dangtakna tampi thuak lawh, tua bek mah kisup lawh in ah, ko pen Mizo gam le Manipur kigamgi lian a om ka hi uh ciang a, pawlkhatte in ka khua uh hong tawn in ah, pawlkhatte ka khua uh a teng suak in, pawlkhatte le pai suak in Mimbung khawng ah, Mimbung ahih kei leh Teikhang cih khawng ah Mizo gam ah i unau Zomite na na kem in, a zing an a nitak an ding uh, kal khat khat vei thohpi cih bang tawh amau na kem uh. Tua bang a hi un ah, a kem uh zong va pai kha ing maw, tua lai in ah, Mimbung kem, refugee kem zong va pai kha ing, Teikhang kem zong va pai kha ing, nop lo hi mai in. A tamzaw a tung zong silpaulin hi in ah, a bang zong silpaulin hi in ah, a nuai pen leilak hi in. An kihual lemlem, an kine ciang cih bang hi in ah. In tua pen ei unau kal ah hong kisuktuah man a ei na kido uh in. Kuamah tungah phattuamna ngah lo, kumpi tungah phattuamna ngah lo, gentheih haksatna le numei naupang gilkial dangtakna le khitui naptui bek i lawh tak hi in. Tua pen bang phawk ka hiam cih leh Kawlgam ah ukna hong kibuluh tung, hong kibuluh cil in ah, kipawlna hong kiphuan in ah, nuai tua tualgal ho hong piang kik mai tam maw, India lamte, India lam Zomite ho i etteh kha tam maw ci in ah, na dah mahmah kei mun pan in ah, Topa Zomite a ding bang hong deihsak na hiam, bang hiam, nong hilh nop, nong theihsak nop, hong theisak mengmeng in, kum sawtpi hong thuaksak ken ci liang in kei mun pan thu na ngen ing maw. In tuni ciang i mabante ah kumpi do kine in, den a i zakte bang in ah, ei le ei kisuam, i ni lote kiluhsak, i neih i lamte kilaksak, a hat zaw in a thanem zaw pen zawhthawh bawl in ah, tua bang a i kibawl ciang in ah, kumpi do cih i pau lam zenzen hangin ah i thuaknate le thupiangte en le hang kitel mahmah hi. Maw, tua hi ciangin ah Zomite in thu ngaihsun ni, pil ni, tampi i thuak beh ma in ah tun Tonzang ah sang kihong nawn lo, Cikha lamah sang gina nawn lo, Cikha le Tonzang a man le a kala khuanote a pai hi ta. Amau tua khuapite khulunga khuanote kiteng ahih cianga tua pen i sang naupangte kum tampi sang hong kah kei leh bangteng hong piang ding hiam? I mailamah i aksi no dingte, i makai dingte bang hong suak ding hiam cih pen ngaihsut huai mahmah hi. In, Thado gal kici pen kum khat taktak khawng hi bek ding hi. Tua pen sang kah zo lo le sang zom zo lo tun ko khangualte ciaciate pen ko tua lai-in ah 97, 98 ci leng tua hun lai-a tan 5 pan tan 8 kikal a diakdiak a tua tan tungte pen lai zom zo nawn lo. A mai la ban lo, a nung la kiat theih om lo cih tawh sang tawp tampi om in ah India lamah unau sanggamte India le Kawlgam a kikhen hangin ah i minam kibang, i pau kibang, India omten India lai na sin uh, Kawlgam omten Kawl lai kisin. Tua bekin hong hal ahih manin ah i theihpih khak tampi om hi. Tua ahih ciangin ah tun zong India khawngah tai ki om a, tuate zong sang kah zo tawh, kah zo lo tawh NGO in a hua themthem a, a kah min pu lemlem tawh cih khawng hi in ah sawtpi buai le sawtpi mah, kum khat i buai le kum 10 kizekai ding a, kum nih buai le kum 20 bang kizekai ding suak ahih manin ah Zomite in ngaihsun in ah kilem sawm ni, thahat sawm ni, in ei le ei kisuhsuh kei ni, i phattuam ding om kei, a kal a i lawhtak ding om kei. Ni khat an nek ding lel tawh buai kei ni in, maban ah khangnote i hong khankhiat nading, i naupang note hong khankhiat nading, pilna tawh hong khankhiat nading mah ngaihsutsak zaw leng i maban ding hi zaw hi cih, kei muhna le ka tuahkhak thu hong gen ning. Tua sang a gen thei zaw ding, a haksa zaw ding, kibawl behbeh nawn kei ni, thu ngaihsun mahmah ni cih hong gen nuam ing ei, ka lungdam. Ready vet lo napi in mate a cik nono nong lotkhiat zak nop mahmah ei mate. Tun bang, dena ama gen pen kum khat khawng ei ve sang kah khak lo mate, tun i Zogam ah mun pawlkhat a sang kikah kha lo naupangte kum 3, kum 4, kum 5 na bang lut di ta mate. Tua hi na bang cih ding. Tua khawng zong tampi tak i ngaihsut kul mate. Tua hi cianga i gam, i lei, i vei leh mate hih Zomi Women Power ah hong kihel un ci-in hong gen nuam ing. Tua hi na, min gen nuam lo khat in Zomi Women Power 50 hong khak khin ei maw, receive zong khak kei kei kiangah. Hi na min gen nuam lote zong Messenger hong pai un la, na min hong kipulaksak lo ding, 50 hong lut in ci. Anonymous ci-in ah 50 na ciamteh vua leh hong lut khin ta ei maw. I banah a dang a nuam nuam lai uh hia, view bel ke vet lo mate, view ke lo, star zong ke lo, tuang sum piak pen themkhat ke pian uh ci, hong hanciam lai vo maw. Thupha kong kihong lai ei. Mawtaw piak lai a piak ziahziah dan a mate. I mawtawte khong ngaihsun ve. I Zogam mah kizang ding, lampi ah i nu khat, i nau khat genthei in a heh tawh a pai khat om leh a tuang ding e. Tua mawtaw tawh micimawte, i Zomite huh ding mah e. Tua dan e, na hoihna bek ah a kizang ding hi na maw. Hih solar-te zong tua dan mah a kisapna na, i Zogam ah a kisapna na a kizang ding hi na. Hanciam ngeingai ni maw. Ngat ziahziah lai vo, kei bek comment ah zong mu kei deuh veng aw. Tua ciang comment ah zong kitawngtawng ding ah zong ong lut dah ve vua, no group te ah na en ziau ve vua. Ko a te khong na en nop kei leh en lo ziau ding e, ko bang a comment bet, comment pe ding khong a nong kah kei uh zong ken hun beisa veng e. A tel lo om e, pawlkhat in ah, Zolandte CNF nuai ah om lo ci. Lawlaw se bel om lo mah maw, om lo mah, CC nuai ah om. Ahi hang a, tua leh Zomi support maw ci leh hi vet lo maw te. Zomi support hi vet lo. Koi teng a lut, Chin a lut veve, CC ci. Mate Chin Brotherhood, CB ah. CB ah na lut. Tua leh NUG in ah i lamet et bang in ah galkap kumpi kia in ah NUG in government hong run thei ding hi leh, no pen kua kiangah lut veve ding na hi uh hiam cih leh, CNF pen NUG in ah Zogam kumpi ding hi ci in ah, suai kai hi nei cia, ut in ut kei ta leute CNF nuai ah a lut veve ding na, tua na nasep teng uh pen lo a pi maw, ai kei leh bang hiam khat hi lel mate. Tu in ah i Zomi, Zo tang, Zomi ta pawlkhat mate. Falamte galhang khong va suaksak mawkmawk hi hang. Pa mai lo mahmah hi hang mate. Ci tawm lai Zomite bang hangin mite a ding va si zezen sam ding mate. Va sih kul lo hi. Zogam humbit nading a na sih leh Zogam salpha hong kici ding a, mite gam bit nading a na sih leh bel Kawlte khawng hiam, Falamte khawng hiam na min hong zui, hong lo kha ding hi. A hiang hong lo zo het lo ding ahih ciangin ah, tulai santakin ah CB nuai a omte, CC nuai a om Zomi a vei tintente hong kileh kik unla, innpi ZRA sungah hong lut kik un mate. Tua hun ciangin zong kilem zawh nading i vaihawm ding. Ei zong a laisai ko Zomi i sate mate, nong pai loh hang phamawh kei ci hi lo in ah, i sanggamte nong pai nak uh leh hong ki-welcome ding hi mate. President Trump in bang ci hiam cih leh, ka langte ka thuk kik kei ding a, amaute tungah ka thuk kikna a lian pen in ah ka gualzawhna hi ding hi, hi lel mate. Unau sungah kithukthuk kiphu lala sangin hong pai un, CC te, CB te khut nuai a lut kul sese lo hi. Ei Zomi teng kipumkhat ni. I galte tam mahmah hi mate. I Pasian tawh kop-in hi lehang kuamah hameh i kisam nawn ahi hiam? I Pasian tawh kop hi lehang i gamgite Pasian in ah hong cinpih ding hi a, i thauvui thautang dingte Pasian in thupha hong piak le gualzawhna taktak Pasian kiang pan hong pai bek hi. CC te sangin mate, CB te sangin a lianzaw Meitei gal zong tutan ciang Pasian hong nanpih zo hi. Tuate i thahatna ahiam hi het lo hi. Hong kempa Zomi a hong bawl Pasian in ah hong dalpih man bek hi. I neihsa lamsate en lo ding hi a, makai pawlkhatte in ah, CC te khawng, CNF te khawng ei do zawh ding hi kei cih bang makai lungsim mate a nei i om leh tuni in ah i kingaihsun pha un mate. Joshua le Caleb in bek in ah Canaan gam a lut ding in ah Pasian muanna tawh lut nading vision nei hi. Tua mah bangin ah pawlkhat Joshua le Caleb mah bangin i galte Pasian in ei lamah hong om nak leh kizozo ding hi cih lungsim neite tuni in ah kipumkhat ding hi hang. Makai hi napi in ah i galte ei zawh ding hi kei, ei thauvui thautang tawh zawhzawh ding hi kei a cite pen na dai phot lel unla maw? Na dai phot lel unla, tunin nang le kei Pasian muang na hih leh mate, Pasian muanna tawh thuman Pasian in eite hong ompih ding a, thauvui thautangte hi kei ei. Pasian in i gam hong piak nop nak leh ei Zomite khatvei teitei ciang hong kipumkhatsak ding hi cin lungsim a neite tuni in ah, hia Zomi Women Power i neihsa i lamsate tawh gawmkhawm ni mate. Zomi i le neihsa lamsate tawh i gawmkhop ding hi. It mahmah ing ci napi hang in ah i neihsa i lamsate tawh i piak itna i lakkhiat kei leh i Zogam pen kilei zo lo ding a, in ah Pasian in zong thakhat thu in ho Canaan gam ci in ah, Israel te tungah na mawk piak tuan lo a, do ding a kisamte i dokhiat kul ahih manin ah i gam leitang Zomite zingvai, Zomite in i vaihawm theih nadingin Khalkhate khawng sia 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 a ci dingin kiphal lo hi hang mate. Na kipawl uh hangin maw galmai bekah hong omsak ding hi ei mate. Thau tampi galte kiang pan na ngah uh hangin no a ding gina zong pia lo ding hi ei. I pu i pate a kikholh theih loh nang na sanggamte nusiat na kikholh sawm uh hangin ah phatuam telh lo ding na hi mate. Phatuam ngiat lo dingin na nuntakna bei lawh ding hi ei. Pasian mahmah in ko pen tun i gam hong simsimte en va thuk zo kei ni, a hiang thu ngetsak hang, Pasian in amau kiangah thukkikna lianpi hong tungsak ding hi lel. Ei va thuk tektek zong kul lo maw, kei lametna bang Zomi a hong piang, Zomi hong simmawhte, Pasian hong thukkiksak ding hi lel. Ko hong tua ci nung na ngawng tan nung cih zong kisam lo mate. Pasian mai-ah Pasian tate hi hang, na hoih sem lo penpen Pasian in hong thuk ding hi lel mate. In ah tua dan teng i gen ciangin ah minam dangte tawh kipawl lo in ah ei teng kipawl in thahat ni. I gamah hehpihhuai mahmah ta, i mawhnate kisik in ah Pasian zuanin Pasian tawh i gam kepbit sawm ni cih ko numeite ngim le vision zong hi ei. Nuam nang na gen nop om lai na leh. I nungak nu zong kawmkhat diu a kah nadingin mate tangvalte a dingin ah gensak zel ni. Gen dana nong kihel kha ke bangci nuam na sa hia leh na ut teng tuni mate na lungsim a sawtpi tak na kep. A nung lama cycle tawh i dawta pana thugen pen nangmah ahi a. Nang Kawlgam pana tua hi leh gamdang na tun sawt nai lo maw? Ha, hih teng ka tun bang hi leh bel kha thum val pan maw? Aw. Tua ma bel inn ah bel kum khat le lang kim bel om. Tua hi leh PDF te tawh tua na khua meikang laitak khong nang a om ngiat maw? E, om e, ko bang bel om. Aw. Ok, ok. Tua leh tuni na lungsim ah na kep tampi tak kholak kha ziahziah na hih ciangin ah, Bangci a zak tuam hia? Hai, bang a le, bangci dia maw, i lungsim nat luat tak ciang a pen, i lungsim a koih koih leu pen, ei le i lungsim gim e maw, i mu thei lo cih dan, tua ciang an zong kine zo lo, i lungkham kham den e, i gen ding om lo. A yang hi dan a i gen khit tak ciang pen, a vek a tai khia mang tawh kibang. Tua ciang tun ka gen nop zong hon khat om lai mai. Tua khat ten pen, nang khua, ei khua sung khat a om ni ngei in a, bang hang, nang PDF te thu thei in a, ko thei lo, ci an hong ci e, tua hi ciang a tua thu zong tawm khat hong gen nuam ing ei maw. Kei pen ka kum tam mahmah hang bel, ka kam tam maw, tua ciang upmawhna sang zong, mi ci dan le, tei, ka kam tei e, tei e ciang a, bang hiam ci le, PDF ten hong mat zawh, kal ni le ni thum e ve, tua kal ni le ni thum sung teng a pen, thong sung a kom sung teng maw, kom sung teng pen PDF te khat in hong ngai e. Hong ngai in a, tua pen, en la, gen sian leng, ken tua lai pen, lawmai, Facebook pan lawmai nei khin. Kihou maw, kihou in a, a yang la tua pan ngai ci dang ngai e ciang a, tua teng pan, thong sung pan ka pusuak tak ciang a, pasai kong pai na hong sa sa e, tua ciang a ken zong, bang ci dia maw, hi pan lang sa sa e ciang a, kei la, gen sian leng PDF te tawh i lungkim lo ta maw, lungkim lo e ciang a, bangci dia maw, amau i bang hat a gamtat, amau i bang hat teng pen satsuh ning e ci, amah tawh kituai e, a hiang kei lam pan bel, ka satsuh nop man a ken, a piau tawh bawl dan a tuai maw. A hiang, tua tawh ka kingaih a kipan ken, tua pa kiang a, bangci dia maw, amau i sakhan uh a kei pai zel e, a sakhan khong uh a pai zel, hawh zel. Sakhan pen amau pen mun tampi tak nei. Tua ciang amau i om omna khawng kei pai zel e, tua ciang amau PDF le PDF nangawn zong a kiman om. PDF sung pan a pen, galkapte pen a ut nawn lo mi tampi tak om, mi tampi tak om in a, tuate nangawn zong pen, a tai sim uh le, thong sung a koih, kha guk sung koih, ci dan. Amau le amau nangawn zong, kisat ziahziah, kiva ziahziah cih dan. Tua dan. Tua ciang lampi khong a vak le zong, cycle hatsak cih dan, hatsak leng veuvo. Mipite lau thawngsak mang cih dan e. Tua dan hi. Tua ciang, ka gen nop bel ka lungsim a bel tam in a, a hiang hi dan a lik khong pan pen. Gen ding ci leng gen khia thei lo e maw. Ka tuakna tam lo liang. Tua ciang tuang batna zong pen, a hang pen, ken, PDF ten zong lam khak, galkap ten zong lam khak, galkap ten pen lam a khak hang pen, i matpong ten le, i van teng hong si ding a, teng pan paisak ziau cih dan. A hiang pen PDF te pen tua dan hi lo. Lam a khak uh le, tuni na pai a le, tuni pai ding a, tuni nong ciah kik le, thang dong kap ding, ai kei leng man ding cih dan. Tua dan a mipite langpang e. Mipite langpang in a, tua pen kei a tua ni pen kei ciah lo, kei ciah lo, ni thum ni li khit ciang kei ciah pan. A hiang, tua lai pen, lampi a pen, mi tampi tak kileh ziahziah. Kei tua ni pen bang hang kawlpai kei hiam cih leh, kawlpai lo pen kal nih bang hi ta. Ei lah sum gen siang le online business kisem, van lak kizuak, ka van lak ding zong hon khat om. A tua kawmkal ah, sum khak om in a, tua sum khak ten pen amau Kalaymyo hi, Kalaymyo ei ciang a, Kalaymyo pan Piro tang pai ding ci leh lah pai thei lo. Kei lah pai ding ci leh lampi kikhak, tua pen kal nih sung kingaksak. Kal nih sung kingaksak in a, kal nih khit tak ciang a lampi kihong e, kihong in a, a hiang pen, galkap ten pen, bangbang ei zong ka sih le ka sih ci kei zong pai e maw. Kei zong pai tantan in a, PDF ten na pai le tua dan tua dan ong ci in a, pai ve ning, tuni pen ka pai lo khong maw hi. Ken ci e maw, na deng pan. Tua le, na si ngam na bang han ngam le pai ong ci, ciang kei pai e, pai in a, Kalaymyo ka tung khit tak ciang a ken bang ci dia maw, video bawl in a ken post e maw, post in a, tua ka post zawh, nai lang, nai khat kim tak ciang a pen, galkap ten, galkap te le amau PDF te pen kido do zel ci lang maw, tua pen, galkap ten pen, PDF te, a do laitak a pen, mi thum liam e, mi thum liam in a, tua a liam pen kei mawhsak, na video lipna hang hi, na video post na hang hi, ong ci e, tua ciang kei bang kisai sa lo lua e maw, tua teng pan amau ka ciah tak ciang a ong man. Ong man in a, thu hong sit, zan khat bel, ka khut le ka khe hen in a, ong lumsak e maw. Zong kitu thei lo, lum, tua dan a lum cip ci dan. Tua ciang a thu hong dong, thu hong dot khit tak ciang a, ja, le pan ciang sakhan vong, ong koih ci dan. Tua dan hi in a thu hong dotna pan bang hi, nang bang hang pai ding phal lo a, bang hang pai teitei na hiam ong ci in a. Tua ni pen kei pai kei leng pen, ka vai tampi tak kipelh ding hi, bang hang hiam ci leh. Bang hiam cih leh sum luai sem hih tak ciang a kal nih bang ngak khin ta. Tuate pen kei bei pan ban a kau pan khak ding ci dek la amau la khak Tua dante nei lo, bang ci dia maw, in ui pa cihte bel amau Kawlpau la thei lo, tua ciang kei pei cih khong phone zat dan khong siam lo lai ciang a maw, gamdang a om ten bel, pawlkhat ten bel thei ding e. Tua pen tua dan ahih ciang a ei lam pan la kei pei pan khak mai ci leng la sempi sa lo. Tua ciang la a sum tang a piak lo maw hi ta ahih ciang a mi thum ai ve, mi thum hi na khat pen zato a om. Zing ciang pen, bang ci dia maw, a sum pe leng pen amau zato a ki-at ding ci dan e. Bang ci dia maw, zato a pen i ki-at khit ciang ki-at ding bang hi le pen sum i tuan khit ciang ki-at thei pan ci dan e maw. Tua dan a vai thupi om e, a khat pen zong zato a lum mah ci dan. Khat tak ciang a pen, a nu maw, a nu i bang a le, bang ci dia maw, zong thungen lo a pasal nei kik ding e, kipi ding hi na, tua pen sum zang nuam ci dan e, vai thupi thum, nam thum bang om, tua kawmkal ah, ka naupa pen Lai Siangtho sang kah ta, Lai Siangtho sang kah hi na, bang ong ciah hun e maw, inn a ciah hun hi na, Kawl lam ah la mel thei luate la om khol lo, om sunsun la, om na ding sempi lo ci dan e ciang a, kei lam pan zong ka pi lo khamawh e. Tua hi ciang a, ka naupa la dawn nuam, i ka van zuak, ka vante la la nuam. Tua kawmkal ah, tua sum vai zong pi nuam kei ciang a, kei bang bel, gen siang leng luangkham liang a Kawl a pai e. A yang tua ka luangkham liang ka pai hang pen amau. Tua dan ong ci ciang a, kei zong lau e maw, lau hi na, nitak lam tak ciang a, nai 6 bang sat ta, khual zing pian dai ciang a, ciah ngam nawn lo in a ka puten giak e, ka puten giak in a. Ni li, ni thum ni li khit tak ciang a ciah pan. Ka ciah ni a zan a, PDF te, ken bang ong sim phei, ong man phei ci dan. Tua ciang, PDF, pawlkhat ten pen, PDF ten thu ong hilh, ong bang khat khin hi lo maw, lau lo lai maw ci. Ka lau lo dan maw, ong gen ning e. Ken maw PDF te ong pai ve. Mawtaw nih, mi 10 val bang, khuasung makai, ka khuasung makai PDF te zong om, a yang pen inn sung lut ngam lo. Nan Chawng le hih bang khat kim a PDF ka muh ngei lo, ka theih ngei lo teng bek ong pai. A yang bel amau bel gate song song, gate song song ei ciang en mumu kin le le. Tua ciang amau pen zu khamsa, zu namsa ong pai uh hi lai. Tua ciang numei nih pai ve, tua numei nu, Kawl nu khat bangin ka mai khong ban tum val e, kei zong ka heh suk lo hi ciang a, amah khat vei tum kik e maw. Numei hi tak ciang i lungsim khauh dan. Tum kik e maw. Tua dan, tua teng ban, pawlkhat ten bel, nei nua PDF ten ong man a ong sim khin hi lo maw, lau lei ngai lo maw ci. Kei bang bel ka lau lo dan bel. Thuman a i gamtat nak le maw, lau na ding khat zong om lo. Pasian in ong ompih hi e. Tua ciang gamdang khong ah thuman a, thuman gen de pen kipahtawi, thupi kisai ve. Ahi hang, bang ci dia maw, pawlkhat ten pen thuman gen ten pen mudah hua hi maw kei ve, tua mahmah kilamdang sa e. Tua hi ciang a thuman a i gamtat nak le maw, Pasian in ong lamto ding hi e. Tua ciang kei bang ka neu a kipan pen ko bang bangmah nei khol lo. Tua ciang i lawm le gual te kong ong simmawh e. Tua ong simmawh tia ding maw, amau a ding thu ngitnget sak vo. Tuni ciang dong ka lawm ka gual ong simmawh te ven maw, kei ong ban zo kei e, tuni ciang dong. Kei sep zah, kei bang khat zah ong ban zo ngiat lo. A yang pen mi ong simmawh, ong en neu, tua tia ding thu ngitnget sak ziau le cin dong, Pasian in ei a ding a sia ong gelsak lo cih tua zong gen nuam ing. Tua ciang ka thugen dena pan kik leng pen tua pa tua ka kingai uh tak ciang a kituai maw, amah tua kituai in a, tua teng pan ken Lephanchawng ah a sakhante kiangah paipih zel, hawhpih zel ci dan. Tua ciang i Taikung khong hi zong pi lo Taikung a sakhan a pai koikoi zel le, kei bel Sasu a pai koikoi zel. Aw, amau tua na gamta maw ci. Tua ciang kha guk kha, kha guk kha mahmah a zong maw, kha guk kha mahmah a zong ka lawmte gamdang pan ong ciah khat om e, ong ciah khat om in a. Aman pen gamdang a om sung teng pen PDF te thauh pan lua e, thauh pan lua in a. Ken zong nang PDF te hi zah taka thauh pan mahmah ci leng, amau i gamtat ong theisak leng e ve ci ken khat vei PDF te sakhan a paipih e, paipih in a amau i om dan tat dan a muh tak ciang lawmnu bang bel a cik za lua zong pai dih ut nawn ngiat lo. Ciah ni, ciah ni ong ci e maw, ken bel ciahpih pak nuam lo. Tua teng pan ka lungsim ah bel na sponsor sa, na sponsor te pen hih dan a gamta hi ven, nang bel tel pah ding ne ve maw, ken ci ziau e. Nunga zong ken video sungah gen ngei maw, ka gen ngei mah banga. Tua dan hi. Tua ciang ka gen ding hun khat om lai baw, mangngilh pak baw. Gen ding pen bei thei kei mate. Ina, ei zong a tua ci tek hi a ngei lam khang a kisik khial thei mah mate. A hiang tun, zuau hi het lo min a tua thute gen ahi ina zuau va cih teitei zong a piang lo mate. Ina, mu ge gu a thei napin thei nuam lo teitei te pen bel Satan in na lungtang uh ong zo ahih manin ah, thu na ngen vo, Pasian in a thuman ong hilh in kei thuman Pasian hi ei maw. Thu na ngen vo, thuman kigen in na up zawh kei le nang le Pasian kikal ah bang hiam a kisam khat om ding hi mate. Min ku tui a gen, ei zong lam khang sik khial lo om lo i cih ciang, ei zong nidang a, PDF khawng a ki support mahmah mate, NUG zong support mahmah, ong paipai uh ciangin ah, ei, hih lampi a zui le hang, Zomite a ding phattuamna om lo a, i minam buppi ong ne tum nuam mate, CNF te tawh ong kilen un ah, Khamtung gam buppi khawng ong uk sawm uh ciangin tua pen kithuak zo nawn lo. Ka totna lampi khial uh ngei ci a, kileh kik ngamna zong, thuman mu a, kileh kik ngamna zong hangsanna khat. Thuman mu ge gu in ah, pai teitei cih pen a tawpna hell i tun loh phamawh mate, hell a tung leh thuman lo a gum teitei dingin kuamah kiphal lo hi hang. Zomite pen a thuman nuam, a citak nuamte hi hang a mate. Tua ahih manin ah thuman citak pen Pasian, na thuman nop, na citak nop leh nang le nang in na zawh kei leh thu na ngen inla Lai Siangtho na sim in mate, Lai Siangtho na simna sungah na minam langpan nading le thu zuau thugen nadingin ah Pasian in nang ong khuanpih uh het lo ding mate, ong phal het lo ding ahih lam tel ding na hih manin ah, thuman na deih leh, thuman thutak na deih leh, na minam na it nop leh Pasian na bia masa in, tua hi leh tua Pasian in thuman thutak na lungtang sungah ong gen ding hi cih hi in ci ei. Hi ei, hi ei, zang nop thei peuhmah ei mate. Aman a tuah taktak thu teng a gen hi lian in ah mate, tua pen den a Lulun gen dan a zuau bel kici thei lo ei ve. I muh loh thu khawng i phuak pen ve zuau kici thei in maw. Aman bel a tuak lian teng a gen hi mawk in ah mate. Zang nop ei, mai kal lamte zong kihelel lai in cin. Themkhat bel kei, nang a ding hi leh na aunty gual, na nu gual khawng hi kha ding in ah maw. Tha hong pia ning, tuni live khit ciang zong tampi tak kona ngah beh lai ni teh, bang hang cih leh thuman tampi tak genkhia na hi teh. Ko kei bangbang mah tua PDF nawn a ko lo nawn hi zahta hong kiko hi sa mai cia maw. Tua in ah a langkhat lamte nakpi takin ah, attack hong kibawl in cin, social bullying maw te. Tuate pen maw na lungsim a koih lo lel le te bel tampi tak maw. Nuamsa ni te, nungak na hih te khat veivei ciang na maizum hun om ding. Amau pen maw, Zomi langpang ngiat ei te, Zomi na gup nak le si dek a hong ko ding hi zia. Na zum theih penpen dingin a hong ko ding, a lim hoih lo penpente tawh hong bawl ding. Mate, tuate pen a mu lo kinei inla kalsuan no maw. Nang kikonate pen na minam na gup man a hong kiko hi in ah, minam zuakzuak a, a kikote sa ei bel bangbang hi leh. I hihna a len kipte i te mate, kipakhuai mahmah hi ci kei, na nu gual khat a dingin a tha hong pia nuam ing ei maw. Tua hi in ah, hiah, min ahih teh Nu Lem Min tawh Australia sum 50 ci. Australia pana khat hong pai ta ei maw, Australia pana maw. Nu Lem ci hiah, Pa Hau in maw, Pa Hau hi, comment at pen bel Pa Hau hi in ah, a min bel Nu Lem maw, LEM Lem. Australia sum 50 hi. Tua hi in ah, a an nuam teng at ziahziah lai aw, i hun zong beibei in ah maw. Bang la tua tuni i thugen teng na ngaih uh ciang na lungsim sungah Zogam la ngaih ahi zong mate, bang ah galkapte la mate, Zogam galkapte la ahi zong na deih hong kikhoih kha ngeungau a om leh comment ah ngat vo. La khat ngaikhawm ni maw, tua khit ciangah a tawpna lamah paipai nuam ta i te mate. La khat na deih penpen la uh hong ngat ziahziah dih vo. Bang pen tam pen hiam kei dong sim ning in ah, tua zong ni in ah la zong ngaikhawm ni maw. Ya, comment khat sim pak dih ni mate. Vangte khua AG pawlpi siapa Laitui hi in Zoland ten hawlkhia uh a, Buan khua amau hanciamna tawh sang a hon uh Zoland te pai in khaksak ci lailai ei mate. Ina, hih dana gamta lo ding e, na tungsiahte un maw, gamta un hong cih le no zong Zomi hi lo na hi uh hiam, bang hangin gamta ding na hiam? Gu ding, susia ding, that dinga hong pai, hong sawlte maw, Satan ahi maw, Satan tawh kipawl. Ei Pasian ta a kici, thuman Pasian, thuman Pasian a bia Zomite mate, hih danin gamta lo ding hi hang. US lam pan hi ta le, na tungsiahte un ah, tua pa va man un la, tua cin va that un hong cih le zong hih lo lel ding hi ve, hi ve, hi ve. Hih lo lel ding e, siatna tawh i kipelh theih nading, tua dan hong kisawlsawl le, tuate kiang pan na suahtak nadinga taikhia o mate, Pasian in ah, na suan na khak thupha hong pia ding hi e. Na taikhiat zawh kei leh, Pasian in, Pasian samsiatna lakah, Pasian a samsiatna lakah nang zong pa kha ding na hih manin, tua bang mite kiang pan a manlangin a kihemkhia dingin ah, mate, na ngaih tun, amau live na ngai lo ding e, i tang, gam sunga omten mate, na ngai lo ding, na ngai lo ding na hih manun ah, hih bang siat theihna nam hong sawlte thu na mang kei un la, no ngiat in zong na sem kei vo. Tua bang hong kisawlsawl le hih kipawlna man lo hih manin taisan vo. Zogam sungah, suksiat ding lam a sawm dingin pang kei ni, lam khawm ding, i gam teng kisia mang ta, i Tedim teng kang mate, i gam sungah, banga, phuanphiu i sep ding a tam mahmah laitaka, ei khat le khat kiman dingin ah, pi nen dan khawng kipia in ah, sum kilala lai ding maw, tua maw le, no i lunggulh, Kawlgam suahtak nading. Kawlgam suahtak nadinga do na hi uh leh, Min Aung Hlaing do ding e, Zomi do kul sese lo e mate. Zata le hoih pen le gilo, siam pen cih zong hi tuan kei. A hiang na nu le na pa le, na minam le Pasian taisan thei lo na hih manin ah, a hoih lohna a om khak le zong, i vekin gawm khawmin kizun thei lo ding i hiam? I minam taisan thei lo hi hang. Hong ngaihsun pha un, hong ngaihsun pha un mate. Siatnate ah eite kithukhat kei ni inla, hoihna kidem sawm ni, thupha bawl kidem sawm ni. In tuni in ah i Facebook sung mahmah zong thupha bawl kidem sawm ni ei mate. Thupha ngat ziahziah vo Zogam sungah, thupha bawl. Maw, fundraising khong kibawl cih pen Zogam, Zogam in ei hong kisam ahih ciang hi maw. A kisap lo hun, hih dan gam hong hoih leh, hih dan khong kidong nawn lo ding. Tulaitak pen ei hih teng pan a huh zo a, i om thei pen, ei pen Pasian thupha a sang mahmah e. I Zogam, i Zomipihte, tulaitak mite in simmawh mate, Tonzang ah pen a Zomi sitsit teng om ngam nawn lo cih khong e. A tua pen ko a gamla pan a kei mah a Tonzang zong a mu ngei lo, a Tidim zong a khatvei bel tung ngei sam. En na sa kei, a Tonzang a omte na sa nai lo cih dan khong hi lai na maw. Leitung pen, i lungsimte pen bangin, a sia lamah hih zah tangkai zo hiam ken zong thei keng maw. Tulaitak i gam i minam in hong kisam ahih teh hih dan a huhna khong kidong hi ei maw. Kawlgam hong hoih kik a, Zogam a hoih kik ciang hih dante khong om nawn lo ding maw. Tua hi na tulaitak a huh zo munah, a huh zo pa na hih, a huh zo nu na hih pen maw. Kipak takin ah fundraising zong bangah pia ziahziah ni. Hih la hong kitawi, la hong ki request te a la bel a kibang tam khol lo in ah maw, tua nga hih, Zogam bangah, Zogam vontawi tangpa ka hi a cih pen maw, GS Khai maw, amah bang hang a, GS Khai. Amah bang hang simsak ka hiam cih leh aman sum hong pia zel ahih ciang maw. U Sa Pi, GS Khai a, Zogam tangpa ka hi maw, tua pen hong zonsak aw le maw, media lamten. Tua khit ciang a maw, media hong letsak maw, a min bel gen kei ni, media hong letsakte tungah nakpi takin a lungdam mate. Zomi Women Power lai pen et nop nian mate, a awk cih khong om sesup lo mate. A aw pai lo cih khong e. Pasian hehpihna tawh khatvei bel tua ci ngei le kilawm mate, tua lo siah pen lem den e maw, lem den. Battery khong na tuinsak den in ah, media in nasia taka hong huh man a, a enten zong smooth taka hong en thei hi uh ci ei maw, tua hi na hong kihel media pute tungah zong nakpi takin a lungdam maw, tua la na na zonsak aw le maw. Zong zong lai maw? Ni e, guaite Zomi hihna kitaisan thei lo mate, i hawmthawh leh, i minam i hawmthawh leh ei a sungah bual in ah, i hoih lohnate zun khawm puah khawm lo ding i hi hiam? Sak lamah lah Meiteite i gal hi a, khang lamah lah ei hong ne tum nuam i galte khut sungah, i galte tawh kipawl kei ni, i galte tawh kipawl kei ni. Hampha lo ding hi uh teh. Na gei-ah na vengpa huh lo in ah, hua a gamlapi ah midang khat a huh tawh kibang lel ding nei ve maw? In ah, Ei tawh a kitetsai kua hiam, i vengpa, i sanggampa, i ompih, i leitang kipawh, leitang tungah i tenpih, na sanggam, na pianna na laigui zom, na nu le na pa nusia midang na huh hang tua pha lo ding hi uh teh, thallam cilsiat bang ding hi uh teh. Tua ahih manin ah i hoihna le hoih lohnate sangin kipumkhat ni. I hoih lohna om le i vekin kipuahpha ni. Min deih man kuamah omsak kei ni. Nama dingin nasepna min le yathu deih ding hi kei ni mate. I minam a kipumkhat ding ahih nak leh tuni-in ah ko teng sangin ah no pil zaw siam zaw nute. Ahi a ne min deih man hi lo in ah no makaihna sangin ko hong makaih zaw nung, i gampi kibang khat dingin na ci lo, ko teng bang min deih kuamah om lo. Ok, no a pil zaw a siam zaw ten hong makaih in ko zong ci lel ding mate. I khat veivei ciang i nam, i nam a dingin ah i makaihnate ei bek ki-ultungsak lo ding hang a, mipi tangpi tangta a ding ngaihsun kawmin ah makaite aw hong pilvang un mate, nungzuite aw hong pilvang ngaungau un. I gam a sangte kihong nawn lo a, zatote kihong thei nawn lo ahih manin ah hong ngaihsun ta peuh un, hong thum ngen ngut ung nute in mate. In ah tun ah a ready ta hiam thei kha ngei. Piak khat in sum piate a bek simsak cih bang cin ah, hih pen fundraising e. Sum piate pen maw, themkhat a midangte sangah ki-usapi zaw. Tua na usapi ding na deih uh le no zong pia pah vo, tua le na minte hong ciaptehsak pah ding maw. Hih sumte pen ko sum duh hi peuhmah lo, ko a ding pek khat zong la lo kaite kisuang het kei ung maw. Zogam Zomite a ding a kizang hi maw. Tua hi na, no zong sum hong pia ziahziah le uh teh na minte hong kiciapteh zaw deuh ding. Ko bang tun Liantawng RCM te khong lon ngah lo ta. Sum hong piate min pen maw. Tua dan mah i ngaih zawk deuh, i it zawk deuhte pen kiciamteh. I it zawk deuh, i ngaih zawk deuh, i sanggamte a ding tun sum a kidonsak hi maw. A la ngah ta maw? Ready ta i ngai. Ok, la ngai khawm phot ni na, na lungsimte hong sukkhak leh khatvei sum dong lai ding tawh kiciangin ah a tawpna lamah pai ta nung ei maw. Hello, hello, hello. Tua la pai kikal in a lungsimte kikhoih ziahziah hi in cei, sum hong lut beh ziahziah leuleu ei maw. Tua hi na, denna pen up a cih comment khat pen hau nai kei ei a la. Nang ong man nai lo. Kikal in a lungsimte kikhoih ziahziah hi in cei, sum hong lut beh ziahziah leuleu ei maw. Tua hi na, Hau Niang nang lungsim dia na. Cih comment khat pen hau nai kei ei a la. Nang ong Bang ci dan? Tun pau thei ta maw? A kingai a? Pau thei, Cin Dun na ngai dia na mai ong khak di ve. Oh, okay. Tua hang hi ve, okay. Okay, okay. Ka ong pai kik ai cia bang hiam cia. Okay, dena maw, Messenger ah i muh loh maw. Khat pen ong ki-up cia na ciapteh pen kua hi pak a Hau Niang? U Thang hi, U Thang. Okay, U Thang, U Thang in dollar 50 ci a, Tawipi, Tawipi in dollar 50 maw, tu lian a comment ong nga dei maw. Tawipi in comment dollar 50 ci na, tua khit ciang a ko hi Zomi Women Messenger group ah, Zomi Mung a ci khat in dollar 50 maw. Zomi Mung maw. Zomi Mung zong a min kithei ta hi, mate, Zomi nupi ten ong kiciamteh mahmah ta hi ci. Oh, Zomi Mung in zong pe mun tai ciang min kithei ta ci. Ya pen, dena anonymous pen, oh, hi pen kei kiang khak pen khat maw. Dena nang kiang zong khat group ang at mate nang. Min gen lo a ci khat pen, dollar 50 pen. Dena hi, dena, no, anonymous pa. Anonymous pen maw. Okay, okay. Oh, Australia piang nading zong kidongsak cina. Okay, tua zong ong bang a le ong dawng nung ei maw, ka man uh ciang hi Messenger pana Australia pana a pe nuam zong om cina, ong dawng nung ei maw. Tua in a ngat ziahziah lai vua le. Pau le San, 50 hong kihel nung ei ci. Okay. Oh, Pau le San, ci le Pau le San dollar 50 ci kei bel mu lo hi lai ngei tua lante maw. Facebook te pen tu laitak mak mahmah ei maw, comment te pen kidawk gai lo e. Kidawk gai lo e, cia i et nop hang, i sim nop kei hang kisim thei lo hi pawt e, ka muh loh te. Kong sim kei uh le hi tenga live en khempeuh no a, no zong na mawhpuak uh hi pa ei maw. Ong up ziahziah, ong up ziahziah lo te kong zong sim nung ei maw. Pau le San in dollar 50 ci lungdam lua. Ong at ziahziah lai vo le, ong at ziahziah lai vo. Australia panin a piak theih nadingin a Pu Khup Son, David Khup Son kiangah huhna na ngen lai ung ci maw, tua tengah na na piaksak un la, Sengam Macu pan hi leh hian, Nuampi kiangah na pia thei hi uh teh. Malaysia panin a Zomi Women Power te om ahih manin a Malaysia na pia thei maw. India pia nuamte in a Messenger ong na contact un, koman a na GPay ding ong gen ding hi ung. Tua khit teh, Kawlgam a pia nuamte a dingin zong mate, ko KPay na khak nading, na thun nading hi ong gen ding hi ung. Bangmah, bangmah pe lem lo ding hi mate. Ong pia un, ong pia un, i Zogam leitang i puah nading hi a, i zun nading ahih manin a, ong pia un, Pasian in tua tungtawnin thupha ong pia ding hi ei mate. Na neih bal lam bal man uh hi lo mate. Itna tawh kipia a neite in a pia thei pia lo thei. Ahi hangin a, a nei lote khat in zong a it ciangin, a phal ciangin pia. Itna veina tawh kipiakhia ahih manin a, nang neih le nang neih loh sangin a, na piakkhiat na itna na veina pen Pasian in thupha ong thupit ngaihsunin a hawmna pen ong dim pelmawh ding hi ci. Piakkhiatna tawh kisai gen kik kik ni ei. Ong at ziahziah lai vo. Ka lai, ka lai, hia kei kiang sum ong lut in a maw, Hau Niang nang maw, a phone min gen lo ding, a phone number zong maw, gen tuan lo ding, tua a mai teng na ciaptehsak aw, ka zon kik nang 561 Florida na cihsak ziau maw. 561 Florida hi na, sleeping bag ci ei. Sleeping bag zong amah a lungsim a om lai. Sleeping bag pen tampi kisam lai. Ko Zomi Women Power ten bangzah le i khaksa 250. 250. Sleeping bag pen 250 ko khak khin tun sleeping bag khat man ci ei maw. Sleeping bag khat man pen dollar 40 hi ding a man 100 hong khak ai ciang a. Tuni tak fund sungah 60 na guang le uh teh maw. 100 maw kei kong piak ding ei maw, tua pen 561 ci na na ciaptehsak vo. Hi kei le maw sum hong lut tam lua na maw kei buai lua khat veve ciang ko sai in delh zo vet lo in a. Ka ngah aw, ka ngah lo aw ci dan khawng om thei cia maw. Ok, hia khat hong lut leuleu ei leh BKP Ngaihte dollar 30 ci ei, BKP Ngaihte dollar 30 maw. BKP Ngaihte dollar 30, lungdam luang kihel teng maw. Dena bang tua ang pe lian bang na ngaihsun thei uh hia. Sleeping bag pen nunga project ahi ve maw. Tua aman sleeping bag pana ang pai ding thupha zong deih. Hih mei pana ang pai ding i bo ah mate i live teng pen a tang tawntung ding deih ahi cianga. Tua na khaici tuh siam e maw. Tua na nai ve a mansa project ah zong kihel thei mate. Tua ciang tun na lungsim ah na suk khak uh leh cycle khat man ci dan zong kipia thei. Tua cycle pen i Zogam mah a kizang ding maw. A kisam lampi ah khe tawh a pai i pi i pute, i naute zong kipua ding. A na hoih vive a kizang ding hi na, a kihel nuam teng kihel thei cih dan hi maw. Ong at ziahziah lai vo, ong nop tektek e, ong nop ci lo kei ta hi le guai. Comment zong simsak dih ni ei. Thupi mahmah uh ci ei, Zomi numei pawl Topan hong makaih toto ta hen aw. Zogam le Zomi cidamna hi ta hen. Amen. Jesu min tawh lang ngiat hang ei, Zogam le Zomi a ding inah. Inah thupha ah na bawl nop nak uh leh mate, nupite nong contact nak uh leh ko na piak nopna munmun ah hong tunpih ding hi ung. Sleeping bag te pen om a veka kingah ta ding mate. A hiang, tua dan a hong piak behbeh lungdam lua, i galkapte a ding, i Zogam tangvalte a ding a kicing cih zong hi lo mate. Hong kipiak behbeh a hiang tun mei project pen kisam ahih ciangin ah mei project ah tai leuleu nong piak beh nop uh leh kingah. Tua khit teh yongyong cici muang taka, numei, women power te tung pana a lu nuam mate, vok, gan a lu nuam om Zogam tangvalte a dingin ah ko zong, ko phuaih in zong mate, amau le amau na kiphuaih tawm in ah, no women power te tungtawn in ah Zogam galkapte a ding a hara pia nuam ung, a tha om theih nadingin ah, ko teng in ah no tungtawn in sum huhna kong pia thei ding uh hiam ci-in ah hong kikawm tek ei ve. A lamdang ah maw, a lamdang ah. In ah mite in galkapte a ding piakhia nuam ngiat hi ei mate guaite, ei pai thei lo hi ve hang. Pasian in hih lai mun san hong puakna, gamdang hong puakna, na gam a gentheite a en kik ding mate. In ah nupite ka cih uh hang pawlkhatte in hong simmawh tawh kibang mate, nong at uh ciangin ah. A hiang Israel nam khempeuh a honkhia dingin Pasian in Esther na zang hi mate. Tuni in ah ko numeite hong nong cih uh ciangin hong simmawh thei ding hi uh teh. A hiangin ah Pasian in hong zat nop nak leh Esther bangin zong hong zang thei a. Pasian in hong zat nop nak leh, miphak lite mah bangin ah mate, i minamte gilkial dangtakna a hu dingin ko teng zong hong zang thei hi ci. Bang hiam cih leh ko bel, ko pen leibel bang hi a. Pasian in hong zat nopna munmun ah ei pen leibel in ah hong sekpa Pasian mate, Pasian a om a ko hong koihna munmun ah hong zang ding. Topa kei hih tengah ut keng ci leibel in complain thei lo a bawlpa kiangah tua bangmah in ah Pasian in ah i Zogam a dingin ah gilkial dangtakte a dingin ah Zogam a huhna kisamte a dingin ah Zogam tangvalte a ding a kisapna munte ah, a piakhia dingin kote Pasian hong zat ahih leh kote a kiphal mahmah hi uh. Bek tham lo in ah den in ah, Mexican panin mate, Zomi Women Power te tung panin ah Zogam galkapte a ding sa a lei nading uh, sa a nek theih nading uh, ba a kingah zahzah a lei nading un ci-in ah sum bangzah hiam khat hong pia ding mate. Tua pen zong welcome mahmah hi ung ci mate. Na deihna mun le, na zat nopna mun ah a tung pelmawh dingin ah hong na khaksak ding hi ung. Video zong hong kikhak kik thei ding hi. Tua mah bangin ah no innkuan in e le Zogam tangvalte a ding bang a hiam na piakkhiat nop uh mate. Hi thei le hih project man saisai le ko nupite ka gel nop uh, ka planning uh tam peuhmah om lai ahih manin ah nang le kei i mapankhopna, nang na huhna tawh hih project pen man saisai nuam hi ung. Na hoih sep ding i gam sungah tampi tak om hi. I gam a ding thupha hong dawh ziahziah un ci hi ci ei. Hi ei, hi ei. Hong at ziahziah lai vo. Tua kikal in ah den ah, promise kong piaksa dan in ah mate, star 1000 tung siate hong simsak ning ci-in ah simsak kei leng a piate a ding nitna lo ding ei te maw. Star tuni zan in ah, tu ciangciang dong maw, hong kipiak thuah lai le bel thukhat tun ka sim ciangciang dong a khatna a tai bel Sian Piang GT maw, star 4200 in ah, tua pen dollar hi le 80 bang tawh a lei hi din nakpi takin a lungdam maw. Tua ciang Paupi Gualnam 2400, Pa Mung 1200, Ginpi Gualnam 1100, Kimpite innkuan 1500, Liankhai 1000, Khuppi 1000 cih dan in ah 500 nuai teng bel hong sim nawn kei ning maw, tam mahmah in ah maw. Tua in ah mailam ciangin zong star 1000 peuhmah a tawm pen pia ning, hih pen thapiakna e. Hih pen thapiakna hi ve, ko zong ka et uh ciang a, ka et kik uh ciang star khong ka muh ciang lungnuam e. Ciang a tua na piakna hangin a tu laitak live a en laite zong thalawp tuam cih dan e maw. Tua in a tha kipiak siam ni cih zong gen nuam ing, mailam ciang zong tampipi hong pia lai vo, tuni hong piate tungah zong nakpi takin a lungdam ung ei maw. Sum pen hong lut beh om lai hiam? A tawpna lamah a paipai nuam ta hi hang ei maw. Nai 2 le lang kan sawt lo ding ka ci uh le tun nai 2 le lang hi ta lo dia. Kua sawm nai 2 le lang sat di ta maw. Hanciam ni, hanciam ni maw, i vekpi na hanciam khawm le, pua khawm le zang ang mate. KPNT, nong sum khak ngah mah ung ei maw, lungdam. Cingboih Naulak, tuni GS Khai in a ban kat ngah lo ci sese ve aw. Star long pe nai kei ve. Na dawn sang ning de na an mu ing maw. Kimboih Pasian tanu star zong mu nai kei mah veng aw. Hi ve aw. Tua le maw tun maw na lawmte uh hi dan a mention ngeingai na hi ciang a. Na muan mahmah, mate, na Zomi vei taktak hi ci, na muan mahmah na lawmte min khat ta na mention maw. A zenzen a tu lian in a et kei zong zing ciang a bang a le ka lawm in hong mention ci na en kik le a lungsim khoih kha leh kidam piak theithei e maw. Tuni zan bek hi tuan lo, hih pen project pen dollar 10,000 dong paisuak ding hi ciang a maw, tuni zan bek hi tuan lo. Na lawm it penpen min khat a hian na mention sak vo maw, tua le amau zong zing a thai a zong en kik thei maw. Na na hisak ziahziah vo le. Mi nung delh ding teng ci delh zo kei ung ei. Alem 100 ci ei, Mung Miat, Mung Phiat Tuang ci ei, koi dan ei a hih pen. Zomi ni le Mung Phian Tuang, Pian Tuang, Pian Tuang a ci ei ta mate. Mung Phiat Tuang, alem 100 ci ei le, lungdam lua, alem 100 ci ei. Alem 100, Malaysia lamte zong khauh pai mahmah ei maw, tuni maw, hong kipia ziahziah den a bang a le kipawlna khat bangin alem bangza le khat hong pia mate. 600. Oh, alem 600 tak hi. U Thang in kei a lut hiang ci ve, nong etsak. Lut khin ta maw, 50 hong lut khin ta, tua khit ciang a, a pah pah, piak le gen le piak hong thuah pah pah, Lian Tawng, RCM in zong thun khin ta, lungdam lua ko vet en pah pah i ziau ngei mate. Ka lai hi zong, nisim, kalsim ang pia khat zong lut tai, Bigen Hat Zaw ci. Oh. Bigen Hat Zaw ci. Lua hi mai ei, kei zong 50 ci, kei zong lot ngah veng aw, a mel va tut dan mang. Boss mel lot. Sialbom na Sialbom kingai cin maw, Zomi a it tengin ko teng hong it. Hoi hong sa hong ngai mate. Sialbom, Sialbom kingai nang bang bi, bang a, Bigen. Bigen, Bigen. Tua bang hoi. Bigen Hat Zaw ci. Hat Zaw bang thei, lot ngah. Lot ngah lot ta. No tua na na. Sum piate bek sim ci kei bo, kong lot ngah ding na ut uh le na at ziahziah bo, hong pia ziahziah lo te hong lot ngah lo di veng. Hong lot ngah ding na ut uh le ngat ziahziah bo. Thupha kong kihong lai maw, kihong deda lai e. Kihong deda lai e maw, meitha solar. Set pi ngai lei nang hi, i sepsa nate zong gengen kul lo mate, na mit vua zong mu khin. Na khut tawh na va khoih nop uh le bia Kawlgam ciah ding a, tua Zogam a va ciah le te na khut uh tawh zong khoih thei lian. Ka na sepsa teng uh maw. Mit a muh theih vive hi na. Sum pen a lut ma bang a kilei khol i zel khat vei ciang a. Ei sum teng sai pot vo ci na. A kikhak to mang gawp hi na tua hi na. Kilei i ziahziah project khat pen. Manlang taka maw, a kihih setset. Tulaitak ei pen i Zogam, i Zomi nung kisam ei ciang a kisem ei maw. Kong lut lo hang no teng tawh kibang a puansan na silh ing ei, ci sese, Cingboih hong lut zel o, nang zong na mel hoih ei, tua dan mel hoih nupi teng hi leh a lai maikal ciang view tam zaw lai ding. Kei a na mu nai uh hia ci mu vet lo, Kaka Piangpu bangzah hia, dollar 1000 maw. Kaka Piangpu pen zong amah zong mihau khat hi maw, dollar 1000 khong ci a ken mu man vet keng ei maw. A tua dan cycle ahih leh 1000 maw, 1050 khawng tung inteh. Zogam galkapte a ding cycle sagih kipuak khin maw, a hiang a cing hi nai lo. Tua tengah zong bang khat thei. Tua khit teh tua bel solar, ka pu Jack uh solar hi ei tua. Hong hawmsak thei. Comment khat hong sim pak ning ei Len Nun. Kei nunga India lam pan 2000 ka cih pen ka khak nading koi dan hiam? Hong hilh ve vua nute. Khak nuam ta hi veng ci ei maw, hong hopih in ci ei ah Lulun in maw. Messenger nong pai dia, Facebook Messenger nong pai le. Messenger pan ang dong o maw? Messenger pan ang dong o maw? Hong gen pak o boss Piang ci he. Ka Piang pu pen ve a boss mahmah khat hi, star bang pe le 10,000 sawm a pia khat hi ve ka ciapteh. Ken tua dan te. Lamen hang ei, lamen hang ei. Ken tua dan te ciamteh zo peuhmah ci. Solar khat khat. Hong ci le zong phamawh lo. Min simsak lo phamawh Sia Thang Van Lian. A tawntung in a Zomi Women Power hong support den maw, star 1000 ci. Sia. Wow, wow, wow. A min lot ngah ci la lo. Lot ngah lua. Sia ten tha nong piak uh ciang maw, tha kingah tuam mahmah ei maw. Ko na lungdam mahmah hi ung ei. Nakpi takin a lungdam ei. Tuni pen um maw lo pi a, ei teng pen puansan silh vive dan ei ve. Puansan hi mah e. Kithutuak lo ding kisa. Oh ya, ngaih lang in a, tu kha, khasum ka san ciang San Hoih Nu kiangah a lem 100 na thung ni ngei ci. San Hoih Nu pen US a daw om kei cianga, Zomi a lem ahih leh, hua Malaysia ah Zomi Women Power om ding ahih manin Messenger hong pai o maw, na khak nading mun hong gen ni ngei mate. Messenger hong dong leute ko hua, Malaysia Zomi Women Power pen. Kua e, a min kiza lo sim sak lai. Khaino maw? Ngaino, Ngaino, Ngaino. Ngaino dollar 50 ci, Ngaino. Lungdam lua. Hih tengah bel, a ka vek ua bel nungak nawn lo maw, hua NSS mang bek nungak, tawng ko a dang teng zong nungak thei leng bel nungak nuam cih dan. Hata hi, hata. Ok, ong at ziahziah lai vo leh. Kua teng om lai tun ong lut sansan kei maw, ong lut sansan kei. Ciang a kikhawl thei mahmah. Hi ven, hi ven. Tua i ciah i lai peh a sau zel e, hi kei leh. Sausak lo dih i cih mah hi na. No la ong kai. No la ong kai, ko la, ko la ong kai cih dan e. 1000 bek ong cinsak dih uh. Dollar 870 ngah khin ta ci ei maw. Wow, wow, wow. Lungdam lua. Ong behlap ziahziah lai vo. 870 ci nang dollar 110 sung ka kisam ei. 850 hin kidem ni Malaysia te le US te. A lai sai Malaysia te 850. A lem 850, US te 870 ci zen ve ei, US te a koi ci dan. Khat in 130 ci pak o, dollar 1000 cing ziau ding. Malaysia lamten zong a lem 150 ci pak vo, 1000 cing ziau ding, kidem ziahziah ni ei. Na hoih sep pen kidem ngiat ding maw. Na hoih lo sep pen kidem ngiat ding. U Cin Pin zong star ong pe kei ei. Oh, hi maw. Cin zong star ong pe a, ai mah ve hiam u lian i ngei min simsak lo dia. Dollar 1000 bang ci ka zen, upna tawh ka la hi cih kul lo dia. Star 1000 maw, U Cin Pi. Ka sum kem pi nu ye busy lua i ciang a maw. Busy lua, amah om lo, amah bang nungak a kisa keng kidong kei sai a, a lai sai nungak peuhmah kei cih kei a om e. Nungak peuhmah lo hi cih kei a om e. Suai cip nungak sa. He, nungak sa uh suai lua, a piu ji mahmah dan e, amah om siusiau e cia maw. Tua dan hi ei. Lungsim hoihte mah zong mel a hoih hi ve aw, ong ki-en en zo maw. Mi za ngai nong tang et ning ci zaw a bai hi tuan lo maw, hoih kei leng ki-en khol lo de cia maw. Nui kei. Len nu ina, Nu Lulun, please, na Facebook min ong gen ve ci ina. Messenger ong pai o, mate, Messenger pan ina ong na gen nung ei. Hi teng Messenger pan kingai, hi Zomi Women Messenger ong pai vo maw. Zomi Women Power Messenger ong pai o, amah Lulu ni Messenger kul tuan lo hi, Messenger ong pai le ta ko. Kua bang a le khat zaw sangsang in na mu nung ei maw. La khat ka lungsim ah ong om mahmah khat hong le hang bang a ci diam. Tulai 130 tawh request ding maw nang? Hang maw. Ka lungsim ah bang hiam ci i cih zelzul pen mate. India gam hi ta leh, Kawlgam ahi ta leh, tulaitakin ah Pasian tungah i mawhna i khialhna mahmah zong om hi ding hi. I makaite nong makaih khialhna hang zong hi ding hi. Ka cih zel bangin i gam sungah thuman thutakte kisel cipin mi neihsa mataya taphina i lak zong om ding hi mate. Mipi neihsa i sup i suksiat khak zong om ding hi. Meigong tagahte i simmawhna zong om ding hi. Tua hangin ah hih dan a tuak hi dingin ka kingaihsun a mate. Tua khempeuh Pasian maipha zong kik in ah thuman le thutak a ciah kik in ah hi lehang, i gam i lei a dingin ah mapang kik lehang, Pasian maipha zong kik lehang, i gam hong cidam kik lo ding ahi hiam? Tuni in ah mite hehpih huaisa lo na hi hiam? India lam ngaihsun vo. Malte nung deuh in mi 11 bang hong kikaplupsak mate. India lamten hong kaplup ciangah, nang Zo na hiam? Nang tuate na hiam, PDF Zoland na hiam, ZRA na hiam hong ci lo e, amau maw. Zomi na hih leh, Zosuan na hih leh hong kaplum na lu e maw. I tel ding. Tua khit ciang khat veivei ciangah maw, ei pen i kisankhialhna ei mi sungah. Gentehna bangah, Teizang kampau bang i leh khat vei ciangah, a yete khong kici lel i kisimmawh man hi vet lo mate. Sanggam Zote bang hi leh i yawte hong kici, tua pen hong kisimmawh man zong na hi tuan lo mate. A dim lamte bang hi leh mate khong kici, tua pen kisimmawhna zong hi lo mate. A tua pen en bang hanga simmawhna cih dan khong in la ding i hiam? Mi nong that ciang no Teizangte, no Dimte, no Zote hong ci lo, hong thatte nong that hi ziau mate. Zomi na hih leh hong that ding, tu tadih in ah hong pawlbawl kha thei mah inteh, a tawpna amau hong that dingte hi. Tuni in ah i mawh i khialhnate Pasian mai-ah khatvei kingaihsun in ah i gam i lei a dingin i bekin kithutuak in mapang lo ding i hiam? Hih la hong in ah thu ngen kawm in ah, hih la i ngaihsun kawmin, thu ngen kawmin na gam na lei vawh na mitkhau a baksak in ah, i gam sungah mataya taka kisem khate Pasian kiangah mawhmaina ngen kawmin, lungsim thungetna nei kawmin ah hih la ngai dingin mate tuni kizawn nuam hang ei. Na lungsim vawh Zomi na vei na zahzah uh comment ah hong at suk vo mate. Hih ka nasep uh pen ko mi khat hamphat nadinga sem hi lo ung a, mi khat i phattuam nading le mi khat i a thu dinga a sem hi lo hi uh. I Zogam leitang a cidam nading, i Zomite thuman thutaka i om nading, i kipumkhat nading na hoih sem ka hih man un ah, ko lamah Pasian hong pang a, kote sangin ah Pasian a min a thang semsem nadingin ah hih la ngai kawmin ah i vekin ah mate, i lungsim thunget, lungsim tawh sak lama i sanggam dah le kap a thuak mite phawk in ah, nung in ah hong nusia i sanggamte mate, en pen mihing i ciangah Pasian in ei pen mi a hong bawl mate, mi pen ganhing khawng tawh kitehteh lo ding e mate, hong nusia Falam gamah hong nusia sanggamte zong phawk hang mate, i Zogam ah dahna khitui tampi luang ahih manin ah hih teng khempeuh ngaihsun kawmin, Topa aw, ka gam uh hong cidamsak un ci-in ah i vekin ah lungsim thungetna tawh hih live ngai kawmin ah mate, hih la ngai kawm ni ei cih kizawn nuam hang ei. Khelh vanga naupangte thuakna kong ngaihsun. Topa mel liah tu hi lai kisik hun la ta. Topa na tate lai-ah kawng nisuak simin, huhamna le siatna in ka gam uh a luah zo. Ki-itte, kilaizomte do ka la suak zo ta. Ki-itna a nei nawn ta lo. Topa na tate lai-ah, Topa na tate lai-ah kawng nisuak simin, huhamna le siatna in ka gam uh a luah zo. Ki-itte, kilaizomte do ka la suak zo ta. Ki-itna mun a nei nawn ta lo. I tho ding aw, i zuan ding, Topa i zuan ding uh. I gam zong Topa na hon itna. Bang hanga i Topa mel liah tu i hi lai la, i sikin Topa i zuan ding uh. Khelh vangin aw, sen mom no, sangga a tam nge. A A ithuai a naupangte nangawnin zong a thuak. A poi in a mulkimhuai, a mulkimhuai tulai in nuntakna. I Topa a melsiatna ahi. I tho ding maw, i zuan ding, Topa i zuan ding uh. I kam zong Topa na hon it lai. Bang hanga i Topa mel liah tu i hi lai lai. Kisikin Topa i zuan ding uh. Zuang hong tho un, tun le zua, cin le tuaite aw. Kisa thei in om kei ni, kisa thei in om kei ni, kingaih niam a hun ta. I sik a, i sul hei le ngaihdamna i tang ding. A liam a i zuan meng ding. I tho ding maw, i zuan ding. I tho ding maw, i zuan ding, Topa i zuan ding uh. I kam zong Topa na hon it lai. Bang hanga i Topa mel liah tu i hi lai lai. Kisikin Topa i zuan ding uh. Tua la tawh mate i lungsim ah, Pasian in na hong sem dingin hong lamen ing mate. Ei a ki-itte hi hang, bang hangin ah kido i hi hiam? Tuni in ah, mite in ah Khristiante hong ci lel ding hi, thu um lote in ah mate. I mawhna a ki-it dingte bang hanga dogal kisuak ta i hiam? Malaysia khawngah mate unaute kitawngtawng hi hang, kitawng nawn lo in ah, Pasian maipha zong kiptuh in ah, a thuman nuam le i gam sungah thupha bawl nuam kituh ding hi hang. A gilo nuam i kituh nopnate i lungsimte khiam ding hi hang mate. Hih la ka ngaihsut ciangin ah tu i khuahun tawh kituak mahmah i hih manin ah, guaite kingaihsut huai mahmah ta hi mate. In ah lungsim ah tu kal sung teng thu ka nget ciangin hih ka lungsim ah suak mahmah in eite khat le khat kitawng in ah, i kiko vang lak ciang mihing le ganhing bang kigenteh mate. Pasian a melsiasak hi hang, thu umte a melsiasak hi hang mate. Mihing i hih manin i lawmte i ko lo, i kiko nop le zong mihing mah hi, amah zong Pasian bawlsa mah hi, amah zong Pasian in a it mah hi cih danin khat le khat kitelsiam tek dingin ah, itna tak tawh Pasian maipha zongin ah kiniamkhiat takna tawh khat le khat kimawhnate kimaisakin Pasian i zot leh Pasian in i gam sung hong damsak ding hi. Hong nusiasate khawng en le hang, zi le tate nusia mate, zi le tate nusia, bangmah a thei lo tagah tampi tak om mate. In ah, si hun nai lopi a i khangno tampi takte hong si khin hi. Tuni in ah Pasian maipha zong kipan nin la i gam hubit dingin ah, i neihsa, i lamsate tawh, Pasian muanna tawh i gam le i minam a dingin ah dingkhawm lai ni cih hong zawnzawn nuam lai ing ei. In ah, gennop khawng om lai hia, Cin? Ni Cin. Nuam e, nang a om lai hia? Laitak bang om lo in ah, mai ka la ding si ni maw? In ah, Sengam pan sum hong pia nuam om leh nang kiangah hong thun thei dia leh, nong gen thei dia? Ha, kingah mai maw, Sengam hi miuh lam tawh maw, tua ciang kei omna Macau lam zong ngah, a nih a ngah koikoi e. A tawm a tam cih om lo maw, pek khat pek nih ei zong kipia thei cih dan hi maw. Hi ei US. I dum de meipi, i dum de meipi pen maikal ciang hong zawhpih teitei un ci. Nute lam pan thumna hi sak ni maw. Tuni taka Poland lam khawng zong ki en tawh panin maw. Ina Poland lam a ten zong ong gen vua uh ina nung kamciam ong kipiakte bangin sum ong pia khin ta mate. Kamciam ong pia nai lo Poland lamte zong ong kahto vua uh. Tuni pen India lam tam khol lo mate, bang hiam cih leh amau lam a internet kingah lo hi mate. Tua ahih manin a India lam panin a tam bel lo den a khatin bel ong comment in a, tua pen India lam pan a na thun nading ong zasak nung ci hi in cin. Tua lo, message te khawng ah om hiam aw? Ina hia bang khat maw? Malaysia pan a na piak nop uh leh Malaysia Zomi Women Power te phone number ong gen tak ning maw? 0183610958. Tua na hopih le uh teh maw? Tua na hopih vo, khat vei ong gen lai ning ei. 0183610958. Tua na hopih le uh teh Malaysia Women Power te in a amau Malaysia lam teng tavuan ong laksak ahih manin hih bangin a leitung kiu li panin a Zomite i pankhop ciangin a na lianpi tak kisem khin banah kisem lai ding hi ci maw? Malaysia Zomi Women Power te zong nasia mahmah ei maw, a sum don uh kician sitset mahmah maw. A Facebook min pen bang hi pak a? Ni Nuam maw, Ni Nuam. He, Ni Nuam he maw. Na contact le uh teh kician mah ei. Tua hi na tu i pen hi photphot ei, i Zogam lam pen tua ci. Hi mahmah in a tuni live a sen pi hia, ong na hopih sak un ci maw hia. Ka u Niang Sen in tuni live a sen pi hia, bangzah ngah ta ci hong dongsak ei nu. Pen dollar 1000 cing nai lo deuh ei leh tua zah le 30 pen hong hanciam te nai lo zaw deuh te hun chance hong pe nung ei maw. Tua hi na hong ngat lai le uh teh Malaysia a lem bel 150 kisam lai maw. Dollar bel 130 kisam lai ei. A pia lamah i om khak mate Pasian thupha hi na hong hanciam te ta lai vo. Tua kikal in a nungaknu interview dih ni, a PDF lam bel view kei ni na maw. Nang tun Macau lamah om ci leng maw, Zomi nungak a tam hia tua lamah? He, Zomi nungak bel zaval bel om. A zaval bang om maw? Oh, okay, okay. Kei bang a le live kong ka khah ciang a he Macau pan masu a ci zel zong tam ahi cia ka cihna maw. Tana, khua lamah bel na nasep uh inn teng tam zaw maw, ahih kei leh bang na sem khong sem? Hih lamah pen maw, tayawan hi na, tayawan ahi mah banga nasep bel ei ut bangmah kisem thei. Pawlkhatte pen stay out zong om, stay in zong om. Kei pen stay in maw. Tua ciang stay out te hi leh pen amau i company lam an sai khong, tua ciang hotel khong ah na sem inn puah ci dan. Tua ciang, okay. Tua leh no i average maw, khasum pen bangzah khong ngah, Macau sum a bangzah, Kawlgam khat mate, khangno khat in na sem hi leh. A tawm penpen bel 3500 pan maw, 3500 pan 9000 ci dong om, 9000 dong om ina. Kawlgam sum a tawm pen teng 25,000 sawm ding, 45 pan teng 88 dong bang om ci dan. Oh, teng 25,000 pan teng 80. Oh, tua leh hoih mahmah hi ve maw. Kawlgam ah na om lai leh khat bangzah khong na thalawh a? Kawlgam ah ka om lai hi leh bel ken online business tua leh van zuak hi na, ni khat a bel teng 5 teng 6 bel kingah veve. Oh, okay. Kawlgam ah zong nang business ve a semsem maw. Tua leh hih na inn na lote hong kihalsak ciang a nang hua lamah a pai kik hi zaw maw. Tua zong kei khualzin ding a ut lo, ut lo ina, gen siang leng pasal neih sawm e, i lungsim na pasal neih sawm ina a hiang bangci dia maw, ka nute in hong kham e maw, hong kham ina, pasal neih lecin ko na nute hi bang nusia ding maw, na naute neu thei lai lua hi ven, kei lah dam lo din, Ka pa la, ka pa pen Pasian nasem pastor hi na, a yang pen kha khat a pen 50,000 bek sang, 50,000 bek sang hi ciang a, inn sung a ding bangmah kimai om thei lo cih dan hi ciang a, kei bek mah sum ka zong lo khum maw, ka nau tung la sang ka mang cih dan hi ciang a, tua teng pan bang za ta haksa zong, na ut zong na ut kei zong kum 2 kum 3 ciang bek inn lam huh lai o ci ciang a, tua teng pan khualzin lo ka mawh tai. Ok, tua le maw, tun no bang teng 20 le teng 5, teng 80 bang ngah ci le. Kawlgam Zogam lam ah a pai nuam khawng om le maw, a pai man khawng e, agent fee khawng a tam man hia? Ba hu tu ta ye tu ni lai pen te. Ei le ei hi le pen maw, teng 200 val bei. Tua pen passport le i Kalaymyo pan van, Kalaymyo pan Zangkong ciang pen vanleng sap ei le ei zong hi lai ci dan. Zangkong pan hi ciang tung nading bel teng 200 val bei ci dan. A yang bel poisa te safety le lia na om dan uh a nop le lia tua lam ah. A hi lam bel maw kisuak ta lua ut bang a om thei. Tun kei bang, tuni bang hi le, i tun zong ka pi pen ka lia, ka pi om mai ve. A yang pen ken hi teng a Zoom meeting nei ding kei ciang in a hun ka ngah dia ka cih tak ciang ngah mai, ngah mai ong ci le le maw. Tua pen ni khat a pen inn pua pen nai 1 le lang nai 2 kim khong bek inn kipua in a, tua pen i hun dang teng pen phone ut bang a om thei, i vak nop le vak thei cih dan, i ut dan dan kisuak ta lua i leu leu. Tua le hi dan a Nipi ni khawng e kikhopna khawng na nei zo uh hia Zomite? Ha, Zomi kipawlna om mai. Na siau ze, na siau ze. Zomi bek hi lo in a, i Chin ci dan maw, Mizo, Falam khawng hi zong Kawl phia ciang hi zong RC te tat tat ci dan a. Biakna tawh kisai bel tam lua, tua ciang hi Macau lam na tam lo veve lel maw. Macau lam a zong bang a le Christian tam maw. Ok, good to know. Mate a thei nai lote pawlkhat e. Koi gam, koi gam khawng hoih ci la. A thei nang hi pai hi. US pan a ten zong mate, tua lam a khangnote koi ciang nungta ci thei nang. Hi na, tua kikal khawng e le, sum khawng e le. Kipit phuah ziazia lai hia, dumde pi lei zawh nang ci e. Hanciam lai di vo, 130 bek kisam pen. Ngaihsut hamsa siu cia aw. Mi khat pia 20 le pia 5 tang pe leu te nga di. Mi 400 val, 450 en keu ve. Mite live te 100 zong gen nawn lo ei maw. Star khawng zong ngah lo. Maw, sum zong ngah lo. Ei a te pen nasia mahmah a sum zong nasia di vo. A view bek nasia lo di a sum zong. Tua ciang bang maw kong gen nop beh e. Hi ko Siangam Macau pen taya wan hi na, nasep khong zong tam e, nasep lah haksa lua om lo hi na. Ei Zomi pasalte pen Zotang pen tawm e maw. Mi nga mi guk khong bek numei ka tang maw wan. Pasalte bang pai le deihsak e kei bang. Nang bang tun Zomi ZRA panpih ngiat ci leng tua lam ah PDF khong om hia le nang na gal ding khong om hia tua teng ah? Tua bel maw gen nang bel i om e. Om veve maw. Nidang a i maingap i lawm i gualte nangawn zong PDF khong hi tak ciang a i kimuh ciang kiho nawn lo ci dan e. Ko tholsa mah a bang ngai ve maw tua le. Tua bek hi lo hi na. Nidang a i van zuakpih, i van zuak khoppih ahi zong customer te nangawn PDF ahi le bel. En kei lam pan bel ken mudah lo, a mi bel mudah lo hi na, a ya amau mudah ahi ciang a. I bang le kei ka kauh sung a maw, ka Facebook kauh sung khong a comment hong pe ngam lo hi na. Pawlkhat ten share hi na, a share na pan a kei pen hong to ve maw, hong gen sia hi na, tua nante ka muh te bang ken Facebook pan block ziauziau. Dena ka gen da e. Na um mawh loh khong in zong na hot simsim, hong haza simsim mi tampi tak mu ding maw. Tua dan ciangin a lungkia vet kei o. Na dinna man ei mate. I dinna man hi Zomi ka hi hi a cih mah tawh kalsuan ding hi hang ei mah tawh. Tua hi na nang dan in a Zomi khangno a hangsan a pau ngam ding tampi tak kisam lai ei maw. Aw, 130 a kisam pen maw, a lem pen 150 kisam ei. A lem pen 150 kisam in a, dollar pen 130 kisam maw. TK Zomi nang a lem 150 pe nuam maw, na piak nop le na min hong lo pah nung ei maw. Tua dot kawmkawm kikal pawlkhatte bang hong pai nung ei khong ci kei ei. Ama gen dan a taya win hi na safety mate. Khat veivei ciang Zomi khangnote tua dang gam dang tuamtuam a na mu ciang e na om dan uh a safety hiam ci khong ko zong lunghimawh veve maw i khangnote. A nop lo lo mun khong ah om hiam cih khawng e, tun nong gen ciang i lungnuam tuam e. Aw, tua lamah a om i naute, aw, amau a nopsa lel ahi ve maw cih khat, banga i lungnopsak ci. Hi mai. Ko lam bang bel bang a le Singapore sang mi tam zaw. Singapore sang bang ci diam maw, mi tam ka cih ciang a pen Indonesia, Philippines, tua ciang India, tua ciang Kawlgam mi maw. Nasem mi pen hi lam pen tam zaw. Dena gen mah nai ve, nang Singapore a zong om ngei mate. Ha, Singapore a kum 2, Sengam a kum 4. Tua ciang hi Macau a. Singapore tawh nang hi Macau pen koi nopsa zaw? Koi, nang mah a om ngei lian na hi cia maw? Ka lai, kikhai, tong le lam kikhai e, Singapore inntekte pen, amau nasem mi le inntekte pen deidan lua e maw. Amau i nek bangbang kine kha lo. Tua ciang Singapore ka om lai bang hi le kei zingsang nai 4 tho in a, nitak lam nai 10 dong na sem khawl lo, kigim cita kigim sih lam hi mai. Aw. A tuak lo deuh zong hi thei maw, a tam zaw tua ci maw inntekte. Ha, seh thum tua seh nih bel tua dan hi pian maw. Seh khat bel. Nang ke piang a ci in a 30 dollar 30 ci e. Nang ke piang. Oh, ya, khat in. Alem 150 ci dena TK Zomi in alem 150 ang pia tai, alem 1000 ngah ta maw. Tua khit ciangin a hiah star 3000 hong pia geu e, PT Sang. Nakpi takin a lungdam ung e, star 3000 pe amah a lei uh ciang dollar 50 tawh a lei ciatciat uh hen maw. Nakpi takin a lungdam, tua khit ciang bang e dena na cih pen, dollar 30 pen kua e? Nang ke piang ci. Aw, len pat hi e. Nang ke piang in pen dena tuni live pen bang lei ding ci na tel nai kei leh, a tel lo pi a piang hi lai ve, tua zah ta maw. Zomi Women Power te muang ci na, na tuni pen ka lei ding uh pen solar maw. Set pi nga hi e ka zon uh maw, tuni hia ka gengen te lunglut te na om uh leh. Hia amau bang i Zomi khangnote mate gamdang ah pusuak a nu a pa vak ding a nasemte zong hanciam buang hi ven. Ei US a omten bang hangin a hanciam zo lo ding hiam ci. Tun a man 30 hong pia i ciang a 100 kisam lai e maw, dollar 100 kisam lai e. Tuni live a en mi 500 om lai hang e, kua lungtang hong kikhoih kha hiam aw. Pasian in tulaitak na hong sem ziahziah ding na lungtang sung vua. Kei pastor hong sem mai ding kei no pawh. Tua 150 kisam lai teng pen ken hong pe ning ci hi zaw hi lo hia? Malaysia te a, tua cia Malaysia te a 1000 cing ta maw, tuni a. TK Zomi in tua 150 kisam lai pen ken hong pe ning ci hi lo a hia? He, tua pen alem hi maw, tua i ciang alem pen 1000 cing ta. Dollar 1000 a cing nang 100 kisam lai. 100 bekbek. 100 bekbek. Zan khat bekbek hi lo maw, 100 bekbek, 100 bekbek. Zan khat bekbek tawh na khial kei bo guai. A zan khat bekbek hong hi lo ding ko, ko maw numei, nupite maw ka thanem nading uh zong om thei. A hiang maw, ha pette ta khut tum zial kawma maw, gam ne nama dinga kipan teitei e. Ka itna un maw. Ka itna un. Oh, hia Vungpi, kei 100 ci lian ei. Hi ei. Kei 100 ci, hong lut tai, hong lut tai. Ka tup khat maw, no teng le Pasian ka muanna bua, i ka tup khat ka tangtun mateng hong kipanpan ding, zan khat bekbek pen, a la bel hoih na ven, mate. A la bel hoih. Siaspa Sumpi zong pong ma nong pe den e, 80 nong pe lai e, tuni maw. Ka lai, Siaspa Sumpi pen kei kiang hong khak thei sia ni na. Sayin pen. Puak sia man hong khak kik sia ka lai buai peuhmah. Nunga pen zong a veka na pe khin ing ei maw. A veka na pe khin ta. Siaspa Sumpi pen zong amah zong tangval sitset khat e, tangval siangtho. Okay, tun. Ruby tul le Ruby. Kei 100. Ruby 1500 tawh khat hong kihel leuleu ve. Ruby 1500 tawh pen zong NL piang a ci den a la a man dollar 30 zong pia hi lo maw? Hi kei tua pen NL piang a tua, NK piang. An ka u i a lawmpa maw? Aw, U Cing No i lawmpa pen maw hua pen? Aw, okay. Tua pen NL piang a pen Ruby 1500 hi maw? India lamte zong pai ziazia ta e. Ka lai sai khawl ding. Tua e Zomi Women Power te lai pen khawl ding ci na kikhawl thei lo. Sum pen hong nung lutlut, hong nung lutlut in maw? Vungpi 100 i hi khin na. I sim khin, hi khin. Dollar 1000 a cing nang a man hong pia in a tua ban a tun. Jasper Sumpi 80 hong pia i ca 1080 hi ta maw? Lon ngah sitset kai maw, guai hong pia ziahziah vo. khua sawt khut thum, bang sin thu na le lia, mai mit lau kha in, bang teng na mu thei hiam? Zolei mun tengah tuisia guasia hong luang, pipu tun zuate kamna kim zing nuai-a, laizom cin tuaite le senvon tawi mum note, kham hun si hun lo an mual liam ta uh e. Hun sung khat a piang Zogam Zovon tawite, gam le nam a dingin itna sisan luang e. Laizom melmate koi bang hong hang e. Lungin gel mawng e, sut mawng e. Hi zong lungnei van tawi, sentuai mom note, albang mangpam ding ka phal lo. Tuanpu pa Khan Gui, tau bang sut kik mah le, tun sung khat a piang, laizom cin le tuai teng, namdangte kawmkal ah unau bel kang kitu bang, deklam tuktum zong ga, laizom melma hi ta. Gam le nam a ding huihpi gialpi nuai-a, zu le ham khu in, dim le tawl kia le vai, kumpi nunna bei, Zovon tawi tuai laite, i biak Topa min in zahtakna kong pia hi. Hun sung khat a piang Zogam Zovon tawite, gam le nam a dingin itna sisan luang e. Laizom melmate huai bang hong hang e. Lungin gel mawng e, sut mawng e. Hi zong lungdei van tawi, sentuai mom note, albang mangpam ding ka phal lo. Hun sung khat a piang Zogam Zovon tawite, gam le nam a dingin itna sisan luang e. Laizom melmate huai bang hong hang e. Lungin gel mawng e, sut mawng e. Hello, hello. Ko zong technical issue khat tawh maw. Ka line uh them khat ka battery ong down va dai ciangin a la khat ong paih zalzal hi hong ei maw. Tua hi na nong etsakte tau zong lungdam ei. Bangbang hi le maw en ziau leute hi zahta line a kisia hang mi pen 300 val bang om lai maw. Zomi Women Power te nasepna pen kithukimpih lo, Pasian in ompih lo hi le pen tulaitak fundraising mi si ei bang ei cia fundraising a zong ziahziah mi tampi tak om ai ve. View hi zah cik mau na kuaman ngah nawn lo maw, bang hang cileh na hoih bang ci dinga a sep uh a hoih a, a gamtat uh hoih lo e. Dena Lulun gen dana SAC te do cin a dapi na SAC te gamtatna sang sia zaw ai cianga kuaman thape nuam nawn lo, tua hi ziau lel. Tua na Zomi lakah na en ziau leute ko Zomi Women Power te ong kiko kong kigen siasia hi tale ko sep ding teng man na hoih sem kaih ciang vua maw. Bangzah ong kiko hang na hoih sep pen mipite nong muhpih ai cianga tun mang a lamdangpi hi. Lai pen nai 2 val kikhah ta a share pen mi 600 bang phatai ve. Share 600, view pen 50,000 bang cingto ta maw. Tua pen nasep hoih ahih mana tha ong kipia. Star pen gua a zu a zu hi mai maw, en kik leng dente star pen el zen khat om ta. Tua hi cia leitungah na hoih mah sep ding hanciam ni. Tua hileh ong pai un, sum ong khia un, zolzol kul lo, ong en o, zolzol kul lo. Star ong pia o, zolzol kul lo. I nung ong zui ding, ong support ding pen Pasian in a mite lungsim na khoih hi ziau lele. Tua hi na kona tampi ka thuak uh hangin a ko hanciam suak. Kona i thuak ca a cina a nungkik pawlkhat om e. Na nungkik le hi dana gualzawhna victory pen mu ngei lo ding maw. Tua hi na ko pen nungkik lo. Aw, ka sep ma nei cia ka vekpi uh na kithukim takin a, kithutuak takin a sem suak kai uh ciangin a hi dana mate no teng i thapiakna ngah in a tun na hoih tampi tak mawtaw khat cycle sagih ci khawng a kilei zo e. Tua hi lo in a fast life khawng a ong kiko pai ve, live bang man nai lo. Man khawng tuamtuam ong kibawl ta mate, man tuamtuam Photoshop tawh ong ko kei ut kha ngei ci ko sung pana li le nga ong tawp le mi khat bekin hi dana kipaisuak thei lo. Tua hi cianga lungke lo ding. Na hoih sem na hih nak le lungke lo ding, paisuak o. Tua hi leh a outcome pen maw, amah ong pusuakna a results pen hoih mahmah hi cih pen hih Zomi Women Power te i live tung in a, live tung tang in a mate pilna na la leute. Na hoih sem ing, na hoih sem ing cin a, a taktak a na hoih na sep kei le kuaman tha ong pe nawn lo ding. Tua pen a group zong gen dah ni mate, tua hi na no teng in zong na thei hi, a mipi ding ong bei ding e. Ko pen mipi galkap hi ung ci tuan lo, tuang ko na hoih sem kai cianga ko a ding pen no teng pen na om om ding hi ziau lele. Mate, tha ong pe ding mipite pen Pasian in ong piapia cih dan hi na. Lungke lo ding, paisuak ding, mainawt ding cih pen ong kiphawksak mahmah kei bang maw, tua hi cianga khat veivei ciang ka lungkiat hun kei mahmah ong attack maw. Tuni ka lawmpan ka zi hi kei leh, ka zi hi kei leh na ma su bel gen nuam zezen ing, Aung San Suu Kyi sang kido zaw le kilawm cin a. Amah zong khat veivei ciang pasal khat ahihna tawh, ka pasal khat ahihna tawh na sa maw, tua amah zong Zomi makai khat ahi ciang tua dan khawng an nuam khol lo. An ngei lo. Hi photphot ai ve. Tua in a ong kidodo a kisai lo kei bang nasia taka attack ong kibawl tak ciangin a lungkiat hun tampi tak om maw. Tuang na hoih sem lam ka theih ciangin a paisuak nu hi ngei maw. Tua dan mah in a hi tengah tun Zomi khangnote zong ong kipan ta mate. Aman a tuak khak thute gen lo in a a lungsim sung bai ka koih le mite thei lo ding e. Tun ong gen khia ai ciang tuni live tungah zong mi tampi tangin pilna ngah dingin a um ing. Ei bang hia US a om ai cianga Kawlgam thu pen mu lo thei lo e. Tua ong gen ciang aw hi dan maw, aw hite pen hi dan maw ci pilna tampi tak kei kona in zong nei e maw. Tua dan ai ciangin a tuni live pen ettang mahmah ong etsak a kuamah peuh tungah zong nakpi takin a lungdam mate. Lulu nang bang gen nuam lai? Gen nop luat om kei na, dam le mai kal a kimu kik lai ding hi hang, hi ka project uh i dum depi mate ka project pi uh pen ko phattuam nading hi het lo, ko nu teng in a ka inn vuah mei nei hi ung mate. Ahi hangin a i gam a i mi i sate phattuam nading ahih manin a Zomi it pawlkhatte pen it mah e, Zomi zong hu nuam mah e mate. Ahi hang a piakhia nuam vet lo e. Tua teng a piakhia vet lo ding, Zomi bel it kuakua support vet lo ding ci mawk mate. A tua le nang a bang dan ci khat mate. Nang kuakua support vet lo ding, Zomi it, ahi hang kuamah support lo ding ci. Hi i neihsa i lamsate maw, Pasian in ah maw, hong pia nuam nawn kei le zan khat thu ah zong a na bei thei mate, ei mahmah zong zan khat thu ah kibei thei hi mate. Nungin ah tuicin tung tung, huihpi nungte khawng i mu hi, leitung pen ah a leitung luah ding kisa zenzen kei in. Pek khat zong pia nuam lo nang, tua le Zomi mah hi lo na hi hiam? Hih Zomite kipawlna ah nang pek khat bek zong pia nuam lo ta ngial a, hong lehdo viuveu zong om mate. In ah, nang nong piak zenzen loh hang pen maw, Pasian in Zogam hong lampih ding, ahi hang nang zong kihel leteh, nong kihelna pen kote a ding thahatna hi, i it le i piakkhiat ding hi. I lawm lam Khalkha lamte amau paycheck khat ah 200, 250 ta bang pia ngekngek mate. Amau a gam uh a kep ban vuah mi gam zong sim zo zezen mate. En mi gam i sim nading hi lo hi. Hihte, na paycheck khat ah tawmtek tawmtek in ah hong pa lo ding na hi uh hiam? Hong pa uh en in, tua khit teh ko member teng lian bang mate. Hih teng ah kong piak ziazia lo sam uh hangin ah, member sum kha khat ah bangzah hiam khat mate. Ahi a pia zo zahzah ka piak, ka na pia khin geng uh mate. Khat veivei ciang no gengen in ah pia khol lo na hi uh hiam nong ci uh le ko pen, ko group sungah, ka zat nading uh khasim a nengneng a ka zat dingte vua ko hi, ko sunga sum kidonte khong na zang hi ung ci maw. Tua khat zong hong gen a lungnuam lo kiugiau khong i om khak leh tua hong gen beh nuam hing. Bek tham lo in ah pawlkhatte bangmah la phun lo, pau se lo in ah ka ban vuah 200 nih khong luailuai mate, 250 nong luai khete khong uh zong ka lung uh dam mahmah hi. In ah nong piakkhiatna a hawmnate uh ah Pasian in ah thupha a zah tampi in ah hong thuksak ta hen. Na piakkhiatna hang un ah Pasian in Zogam a lamkik mah bangin na innkuan sung vuah, na kisiatna uh mate, na dam lohna uh om le zong Pasian in ah, na daupai lohna uh om le zong Pasian in na innkuan sung mah nangma nuntakna hong lamkik ta hen. A thak in ah, tuni hong piakhia khempeuh tungah thupha a zah 10,000 hong pai ung, maikal ah kimu kik ni ci hi in ci ei le lungdam ei le maw. Lungdam mahmah ei, tua le tawpna thu ngen ding maw, ai kei le hi dan a khawl ding. Tawpna thu ngen ding, ngen leng ei le maw. U Cin nong in hong ngen ding ni a. Amah beh a khawl nuam penpen ahi cia maw. Amah beh live a man nuam lo ta, a lusuk ahi cia amah thu ngen sak ni na. Tua in ah hong etsak khempeuh a kuamah tungah lungdam hong ei maw. Tuni pen 2000 kim mate, dollar pen 1080, a lem pen 1000 kingah zel in ah lungdam mahmah. Tun pen tawm i sak kei hi dah maw, khat veivei ciang mihingte pen kihawm thawh e maw. A masa penpen live khong a cycle khat dollar 1000 ngah zo kei ung e. Maw, ngah zo lo tuang. Nunga mawtaw lai-a pen nasia taka hong kipia i cia tua tawh i kiteh zel cianga tam ngah kisa lo pong mawk e. Ko nupite nasep pen themno cik, a neng cik, Zomi papite sep hi a neng cik, a kai teng a sem ding cih beka a kizo hi na. Tampi takin ah kote ummawhna a sangin ah, mate tampi takin ah tha hong pia uh teh, na star te uh zong nasia lua, dollar bangzah hiam khat hong lut ding mate. Nong etsak mahmah na hun uh bei lianga nong etsak nate uh zong maw, Pasian in thupha hong pia kik ding hi. Na minam veina hanga hun pia nia dan nong et uh tha nong piak tun bang dana bang a te pong la vong kikhah ziahziah mate. Live khawl ta ding i cih nawn pen no pen hong en en lai e, hong en zo lai tua pen itna e mate. Itna tawh i sep cianga no zong itna mah hong pia kik in a nakpi takin a lungdam. Tun tawpna a U Tin no in thu ngen ding tua khit ciang tuni lai pen man ni na, a ci ngah ngahsak nai lo na i uh teh maikal ciangin a kimu kik ni maw. Hih project pen a man dong ko pen a pai suaksuak ding ka hih ciang tu kal sung zing ciang kipan na na sep uh cianga hih solar project ding cin ni khat 20 ahi zong ni khat pek 5 ahi zong ni khat 10 ahi zong na khol un la maikal Wednesday ni ciangin a piak kituh ziahziah ni sim zawh lo in a ngat ziahziah un la mate. Zing ciangin, zing cianga kipan na sep ding uh pen solar a ding, solar a ding ciang sum na khol ziahziah bo maikal Wednesday ni ciangin a kisam lai dollar 6000 kim kisam in cin maw. Tua teng a vekin a, a kima ngah sawm ni maw. Na vekpi in a ko Zomi Women Power te in Zomi a kuamah ciat hong muang ung cih pen na lungsim sungah na na ciaptehsak vo, nakpi takin a lungdam ung ei maw. Ai ve leh lungdam kohna nei khawm ni aw leh. Lungdam ko nei leh. Halleluiah, Topa lungdam ung, nangmah ompihnate kicingin tuni takin Topa gam le minam, gam le lei itna veina tawh cinglo taklo ko nute kam le mukte hong zangin Topa phatuam ngai takin Topa Pasian sum le pai ka kaihkhopnate vuah Ka zonnate vua nangmah in hong ompih in buaina nawngkaina haksatnate om lo a nong zawhpih manin na tungah lungdam thu hong ko ing. Topa, maikal ciangin zong hih sangin a tamzaw sem sum le paite ngah bek tham loin, cidamin Topa, ka sep ka bawl ding uh ka maban ciatciat vua a inn a gamah Zomite khempeuh tuilu tuitawh ka omna ciat vua nangmah in hong kem a thusia lasiate om het lo a hun hoih hun manphate nong ngahsak zel ding uh tin nong zawhpihsate lungdam ko in Topa Jesu min suangin thu ngen khawm ung Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. Na vekpi un a mangpha maw, na vekpi un a mangpha ni. Maisak kawm ni mate, tawpna kawm in ah.